Azul fell-awen, azul fell-akent, wigi d aɣ-d-yettwalin akkagi. Atan ass-agi, nhegga-d yiwet tedwilt i icudden ɣer yiwet n tseqqamut i d-yessebded LPKF, Agraw n Leqbayel n Kanada, i wakken ad yefk afus n lemɛawna, i wakken ad iɛawen inelmaden ladɣa i yenṭerren di tegnit-agi, taswiɛt-agi deg nella akkagi, le coronavirus. Yeɛni la Covid-19 tfelleq akk timura, ula d tamurt-agi n Kanada tettwaɣ, teɛna-tt temsalt, ula d nekkni teɛna-yaɣ temsalt akken ma nella, nekkni s Leqbayel ad nɛiwen wid-nneɣ, u ad nɛiwen daɣen i wid i d-igan tiɣri, d wid-nneɣ neɣ d wiyaḍ. Ass-agi ihi timlilit-agi nhegga-tt-id i wakken i awen-d-nemmeslay ɣef tseqqamut-agi d-yessebded LCKC, la cellule de crise, i d-ibedden akken kan i yebda le confinement neɣ akman, akken i s-qqaren, i wakken iɛeggalen n LCKC ad qedcen amek ad qedcen, u ad nadin akk iberdan, ttawilat neɣ les stratégies, amek ara ɛiwnen imdanen, ama d irgazen ama d tilawin, ladɣa ilmeẓyen, inelmaden, les étudiants i yettilin dagi, beɛden imawlan-nsen, daɣen iruḥ-asen lxedma, nṭerren aṭas, aṭas. Terra-ten tmara ad ilin deg uxxam, ad kemmlen akken nella irkelli, confinés. Truḥ-asen lxedma, ur sɛin ara idrimen. Yeɛni taswiɛt meqqret, tagnit meqqret, timsal meqqrit, uguren meqqrit. Ihi ass-agi, kra iɛeggalen n LCKC sin di nnuba-agi, ad wen-d-mmeslayen ɣef leqdic-agi s wazal-is, leqdic ara yettili s tamuɣli-inu, ara ikecmen deg umezruy n tegmat, amezruy n lemɛawna, amezruy daɣen-nni la citoyenneté, yeɛni teɛna-yaɣ temsalt, ayen i iḍerrun deg wanda i nettedder, ilaq ad nger afus, ilaq ad ɣ-teɛni temsalt, ur netteffer ara, neɣ ad neqqen allen-nneɣ, neɣ ad neqfel imeẓẓaɣen-nneɣ, nɛuẓẓeg, nedderɣel, ur neẓri ara d acu i iḍerrun, ladɣa ulac yiwen, ulac yiwet ur yeẓrin ara d acu i iḍerrun. Ihi yettekki Lmehdi At Lmextar, azul a Lmehdi. Azul fell-awen, azul i tal i ɣ-d-isellen, azul i win i ɣ-d-isellen. Azul a Lmehdi, akken i qqaren di Radio Tis Snat, Lmehdi ad yettekki d aɛeggal n LCKC, daɣen atan ar tmacinin. Ḥemmleɣ ameslay-agi qqaren di Radio Tis Snat. Wis sin d Mass Farid Cirifi, azul a Farid. Azul a Ǧamila, azul i wigad akk da. Ṣaḥit, Lmehdi yettekki deg wayen i icudden ɣer s isallen, la communication. Farid, netta icudd ɣer tseqqamut-agi n ccedda, neɣ la cellule de crise. U Farid, asmi s-teslem ticki, ad teẓrem d argaz deg unnar, iḥemmel annar, iḥemmel imenɣi. Iḥemmel annar. Iḥemmel, ma imenɣi zeddigen, axaṭer balak aṭas imenɣiyen i yellan, netta yettmagar uguren deg unnar. Sin akin, Mass Muḥend Weld Ccix, azul, Mass Muḥend Weld Ccix, netta si Ottawa. Azul fell-ak. Azul Ǧamila, azul akk i wigad ɣ-d-yettwalin, azul fell-awen. Tanemmirt, Mass Muḥend Weld Ccix, netta iḥemmel akk ayen i icudden ɣer les chiffres, akk leḥsabat, wala netta di nnuba-agi ɣ-d-imeslay aṭas, axaṭer LCKC yexdem une levée de fonds, yeɛni ileqqeḍ-d idrimen sya u sya, wid i yebɣan ad ɛiwnen, lameɛna LCKC daɣen ilaq ad iẓer iwumi ara ten-yefk, anwi i yuklalen ad sen-yefk idrimen-agi. Tella di tseqqamut nniḍen daɣen i gestion de fonds, netta ad d-yemmeslay s yisem n tseqqamut-agi, i d-ufan akk iberdan, amek ara ruḥen yidrimen, lamana ilaq ad taweḍ bab-is, lameɛna ilaq ad taweḍ i win yuklalen neɣ tin yuklalen. Massa Fatiḥa Mellaz, azul a Fatiḥa. Azul a Ǧamila, azul akk i wigad i ɣ-d-ittwalin, i wigad i ɣ-d-isellen. Ṣaḥit, tanemmirt Fatiḥa. Fatiḥa daɣen tettekki di tseqqamut-agi n ccedda. Tettekki di leḥsabat, tettekki di kullec, tettekki daɣen deg unnar akked wergaz-is, Farid Crif. Ttmagaren timsal deg unnar. Taneggarut, Massa Sabrina Baden, azul a Sabrina. Azul a Ǧamila, azul akk i wid d tid i ɣ-d-ittwalin. Ṣaḥit, yerra fell-am le bleu-agi. Tanemmirt. Bleu du ciel. Sabrina, nettat daɣen, ad wen-d-iniɣ, nettat daɣen d taselwayt n tseqqamut-agi n ccedda, donc nettat i la responsable de la cellule de crise-agi i d-yessebded LCKC. Yeɛni tura atan, ssarameɣ ur ttuɣ ula d yiwen, ur ttuɣ ula d yiwet, aql-aɣ nettemwali, wa iẓer wa. Wigad-agi ihi ara d-yemmeslayen di nnuba-agi n wass-agi, ad d-inin irkelli d acu akk i d-yexdem LCKC seg wasmi i yebda ukman-agi neɣ confinement. Ǧamila. Nnuba-agi, am akken i tettwalim, nnuba-agi s teqbaylit, dɣa taqbaylit daɣen s wazal-is. Ma d agla yiwen yebɣa ad d-yini awal neɣ sin neɣ 20 s trumit neɣ s tefransist, ulac aɣilif. Tutlayin akk zeddigit, tutlayin akk gerrzent, lameɛna yal wa iḥemmel tutlayt-is. Ilaq ad nefk azal i tutlayt-nneɣ. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Lmehdi? Ǧamila, Ǧamila daɣen tigi d taɛeggalt n ugraw n Iqbayliyen n Kanada. Attan daɣen tigi tettekki i la communication, donc. Tanemmirt a Lmehdi. Nekkini, Lmehdi akked Docteur Yesli, nella di tseqqamut-agi n yisallen, la cellule de communication. Yeɛni, nekkat amek ad d-nessebgen akk leqdic n LCKC, ad d-nefk udem zeddigen n LCKC, wa nwet amek ad d-asen yimdanen, Leqbayel, win qedcen deg ugraw-agi, wazal-is i d-ilulen mačči aṭas. Ihi, di tazwara, ad nebdu s Massa Sabrina Baden. Nettat axaṭer ilaq ad ɣ-d-temmeslay ɣef tseqqamut-agi, la cellule de crise-agi. D nettat i d timḍebbert, d nettat i d taselwayt n tseqqamut-agi. D nettat i mu fkan taɛkumt-agi, LCKC yefka-yas taɛkumt-agi tameqqrant, i wakken ad d-tessebded taseqqamut-agi. Wa timɣur. Ɣur-m asawaḍ, a Sabrina. Tanemmirt-im a Ǧamila. Ihi, d ṣṣeḥ, le CKC m'avait chargée de coordonner la cellule de crise-agi, qui a été créée le 17 mars aki iɛeddan. Donc, c'est qu'aqiyaɣ le 14 avril, di telt eyyam ad nessiweḍ aggur segmi i nqeddec ɣef taluft-agi i d-yewten lumma kamel. Ḥedd ur yebni fell-as, ama d idabuyen, ama d les pays, ama encore moins d kiki, les organisations am nekni, ameɛna ur nɛeṭṭi ara, akken nwaya tella-d taluft, ur nɛeṭṭi ara, nennejmaɛ, nesbedd-d la cellule de crise-agi, i wakken ad nbedd ɣer yidisan n wigad i yeḥwaǧen afus n tallelt. Je n'avais pas hésité à aucun moment pour prendre la coordination de cette cellule. Rnan-d ɣur-i, justement, ama d Farid, ama d Fatiḥa, ama d Cafia, qui n'est pas ici aujourd'hui akkid-neɣ, donc teɛya cwiya. Umbeɛd rnan-d irkel daɣen wiyaḍnin, ama d CKC, ama di CA, akken akk i nexdem. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ d akken taluft i d aɣ-iḥuzan aṭas, aṭas, imi iwɛer ad twayiḍ akka, surtout les jeunes-agi i yenṭerren aṭas, iwɛer ad ten-twaliḍ, ixuṣṣ-iten lqewt neɣ ixuṣṣ-iten tedrimt. D annect-nni f acu nxeddem iḍ d wass i wakken ad nbedd s idisan-nsen, i wakken ad asen-nini belli aql-aɣ daki ɣer tama-nwen. Ihi, dɣa, ma yella zemreɣ kan akka ad wen-d-fkeɣ kra isallen, kiki d'une manière générale, akkenni yal win neɣ yal tin i ɣ-d-yessemḥasen ad tesɛu neɣ ad yesɛu une bonne idée du travail qu'a fait l'organisation, neɣ la cellule-agi de crise. Donc, akken ka, tura amek d-tella, amek d-tlul, nexdem des contacts, donc des courriels, i wakken ad nizmir ad nessiweḍ isallen ɣer la communauté-nneɣ, i wakken ad asen-nini aql-aɣ da, win iḥwaǧen lemɛiwna ad aɣ-d-yaru neɣ ad aɣ-d-yessiwel, i wakken daɣen nekkni neḥwaǧ wid ad aɣ-d-iɛiwnen, ad nehder yid-sen, ad ilin s idisan-nneɣ, xaṭer weḥd-neɣ ur nezmir ara. Ça fait que di la cellule de crise, llan iḥricen, llan wid qui s'occupent donc de la communication, d isallen, llan wid qui s'occupent donc de l'écoute, ama psychologique, ama des conseils médicaux. Nesɛa dɣa, ad s-nini tanemmirt i docteur Majid Yesli, i d-yellan s idis-nneɣ, qui nous a donné des conseils précieux et judicieux, qui a aidé la communauté dans ce sens-là, donc côté médical. Yella uḥric nniḍen d ayen yeɛnan tadrimt. Dɣa ɣef tedrimt-agi ad d-iniɣ 4 eyyam umbeɛd segmi d-tlul la cellule de crise, on a lancé donc une levée de fonds i wakken ad d-nejmeɛ idrimen. s wacu ara nɛiwen inelmaden-agi. Seg wass-nni ar ass-agi, zemreɣ ad awen-d-iniɣ dakken nesɛa 224 wigad i d aɣ-d-iḍeyben lemɛiwna, donc wigad i yeḥwaǧen afus n tallelt. U mazal ad d-rnun, waki c'était un bilan du 12 avril, donc yumayen seg wannect-a. On a servi 109 étudiants, et ma wen-d-iniɣ étudiants, ahat Fatiḥa tout à l'heure ad awen-d-tefk des détails un peu plus par rapport à ça, peut-être plus, donc 109 paniers de nourriture distribués. On avait reçu aussi des demandes par rapport à l'aide psychologique. Donc, akman-agi ur yeshi ara fell-aneɣ, ur nebni ara fell-as. Win ixeddmen, itteffɣen, iḥbes-d, yufa-d iman-is deg uxxam, ma d arrac, wigad ixeddmen ama d le sport, ama d les activités, ufan-d iman-nsen deg uxxam, llan ixeddamen i d-iḥebsen ixeddamen-nsen. Donc, annect-agi irkelli, ça n'a pas été facile sur le moral des gens. Donc, nesɛa aussi aṭas n wigad i ɣ-d-iḍeyben lemɛiwna-yagi. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ dakken aṭas n wigad i ɣ-d-iḍeyben l'aide, kkan-d si la région n Bgayet, idis-nni irkelli n Bgayet. Par contre, daɣen nesɛa wigad i d aɣ-iɛiwnen, heureusement, mačči weḥd-neɣ kan. Nesɛa ahat sebɛa les bénévoles pour le soutien psychologique. Donc, sebɛa lɛibad i d-yefkan si lweqt-nsen i wakken ad ɛiwnen psychologiquement wigad i yeḥwaǧen lemɛiwna. Llan wigad i d-yefkan daɣen lemɛiwna pour parrainer des étudiants. Llan wigad i d-yefkan lemɛiwna i wakken ad ssiwḍen lqewt, i wakken ad bedden ɣef warrac-agi neɣ ɣef tullas-agi i yeḥwaǧen, donc, lemɛiwna. Et puis, pour la levée de fonds qu'on avait lancée, llan ugar n 200 lɛibad i d-yefkan si tedrimt-nsen, ad asen-nini tanemmirt tameqqrant. Ncallah ad tḥareb akk fell-awen, ad tḥareb arkelli ɣef wid uɣur ad taweḍ tedrimt-agi, ad awen-nini tanemmirt s yis-wen i nezmer ass-agi nbedd akkaki, lukan ulac-iken ur nessawaḍ ara s iswi-nneɣ i wakken ad nɛiwen arrac-agi d tullas-agi. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ akkaki tura, ahat ad d-inim. Tanemmirt a Sabrina. Asteqsi-agi-inu ad iruḥ ɣer Lmehdi tura, xaṭer tebded tseqqamut-agi n ccedda, la cellule de crise. Umbeɛd, le CKC daɣen iger-d tiɣri i tdukliwin n Leqbayel dagi di Kanada, ladɣa dagi di Montréal. Lmehdi yeḥḍer di temlilit-agi. Bɣiɣ ad d-ini, yella ula d Farid, di temlilit-agi yeḥḍer ula d Farid. Yella usurif-agi yexdem-it le CKC. Bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ keččini a Lmehdi ɣef temlilit-agi i d-yellan akked tdukliwin-agi i yellan dagi n Leqbayel di Kanada. Yerbeḥ, tanemmirt, yeɛni, agraw n Yeqbayliyen n Kanada, akken yendeh leqdic-agi-ni n tallelt ad iɛawen, yeɛni, tiselmadin, tinelmadin dagi di Kanada. Le CKC, donc agraw n Leqbayel n Kanada, ixemmem, xaṭer mačči d tikkelt tamezwarut, d tikkelt tis snat, le CKC, yeɛni, uqbel ad yili d agraw n Leqbayel n Kanada, yella d agraw, d aseqqamu n leɛḍil. Dinna, tiktiwin n le CKC, amek ara k-iniɣ, useqqamu n leɛḍil, ssawlent akk tidukliwin, cawrent tidukliwin irkelli, leqdic ileḥḥu s unat, s tdukli. Axaṭer iswi amezwaru n ugraw n Leqbayel n Kanada, d tadukli, d leqdic, tayet ar tayet, afus deg ufus. Ihi, akken yendeh leqdic-agi-ni, agraw n Leqbayel n Kanada, nessawel, yeɛni, mi nessawel, nettwaḥres di ccedda-nni, s temɣawla, nessawel irkelli i tdukliwin, wi nesɛa, yeɛni, ilaq ad yili nesɛa tilifun, nessen-iten, yal tadukli neɣ tuddsa yessen le CKC, necd-itt-id, nexdem timlilit deg wallen unat, internet, n Skype. Dinna, zemreɣ ad d-iniɣ, Nessawel waqila 30, 31, 32 tuddsiwin d tdukliwin. Acḥal i iḥeḍren? Ḥeḍrent, zemreɣ ad d-iniɣ 25 i iḥeḍren. Yeɛni yiwet n ccbaḥa, yiwet n tdukli, yeɛni zeddigen nezzeh aṭas, aṭas. Ferḥen irkelli, yeɛni ugar seg-sen d iselwayen n tdukliwin, yeɛni aselway ur yezmir ara ad d-yas ad yeḥḍer ass-nni, fkan-d yiwen, fkan-d yiwen akken ad yeḥḍer. Ihi leqdic yebda d asalu, nerẓa-d asalu ass-nni, mazal leqdic ad ikemmel akked tdukliwin-agi-nni. D asirem ameqqran, ameqqran, akken ad neddukel, ad dduklen irkelli Leqbayel dagi di Kanada, nessaram-it irkelli deg umaḍal s umata, ama di tmurt, ama di tmura nniḍen. Ihi le CKC inced irkelli tidukliwin, mazal leqdic ad ikemmel, llant tdukliwin i yezzuzren isallen n ugraw n Leqbayel dagini n Kanada, akkenni leqdic-agini, lemɛawna n tillelt ad yeddu. Donc, mazal leqdic ad yettkemmil, akka d-nniɣ, tella tid i d-yefkan tayet, aḥuddu aḥunnu, mazal tiyaḍ ad d-fkent, yeɛni asirem yella akken tadukli-nneɣ ad tili. Ha-t-aya a Ǧamila. Tanemmirt a Lmehdi, axaṭer la devise daɣen i le CKC, afus deg ufus, axaṭer yiwen ufus ur yettfiq ara akken i qqaren, afus deg ufus, yeɛni tagi irkelli, axaṭer tura ilaq ad nmuqel ar zdat, d acu i ɣ-yesduklen, d acu ara ɣ-yesduklen, d acu ara d-neǧǧ i tarwa-nneɣ. Xaṭer mi ilaq ad nettmuqul, ilaq ad nesɛu une vision lointaine, akken i qqaren. Yal tadukli neɣ yal aqbayli ad yexdem asurif i wakken ad tili tegmat, ad tili tdukli, i wakken ad nebnu ayen yerṣan, d ayen igerrzen. Tanemmirt a Lmehdi. Tura ad uɣaleɣ ɣer Massa Fatiḥa Mellaz. Fatiḥa, kemmini tekkiḍ di la cellule de crise-agi, neɣ d taseqqamut-agi n ccedda. Ilaq ad ɣ-d-teḥkuḍ tamacahut-inem, d acu txedmeḍ akk di tseqqamut-agi, uqbel ad teffɣeḍ s annar. Tanemmirt a Fatiḥa. Tanemmirt a Ǧamila. Bon, di tazwara, tezwar-d awal tinna Sabrina. Je fais partie de la cellule de crise, neɣ taseqqamut-agi n ccedda, i wakken ad nɛiwen inelmaden yenṭerren si taluft-agi n Covid-19. Bon, d inelmaden i d-yusan ar dagi ad ɣren, ad xedmen en même temps, mais malheureusement, la situation, neɣ les circonstances de cette crise, teǧǧa-ten, neɣ les a poussés malheureusement à se retrouver dans des moments, dans des situations difficiles financièrement, à commencer financièrement. Donc, acu nexdem, on a ouvert une adresse courriel, on a créé une boîte courriel. La boîte courriel, c'est la boîte umi nsemma ckc.sos2020@gmail.com. C'est une adresse qu'on a mis à la disposition des étudiants étrangers, neɣ wigad umi neqqar aussi les étudiants non résidents, les étudiants d-yusan si tmurt n Lezzayer généralement, neɣ si tmurt-nneɣ, si tmurt n Leqbayel. Généralement, ad ɣren dagi, ttxelliṣen leqraya-nsen, xeddmen, donc c'est quand même, tewɛer fell-asen temsalt, tewɛer fell-asen, tewɛer liḥala-agi i deg d-ufan iman-nsen. Donc, déjà, mi nebda kan akkenni, le lendemain, je pense qu'on l'a lancé le 17 mars, akken i d-tenna Sabrina, eh ben, le lendemain, on a été submergé par les demandes d'aide, surtout de l'aide alimentaire. C'est des étudiants, malheureusement, qui, ils ont perdu leur travail, donc ils n'ont pas de ressources financières nécessairement. Puis l'aide financière, l'aide plutôt alimentaire, l'aide financière à les aider à payer leur loyer. Généralement, c'est les deux choses i d-yettuɣalen. Aussi, ces étudiants aussi, llan wigad ttqelliben deg-sen axeddim parce que ils ont perdu leur emploi, donc ils aimeraient ça retrouver un autre emploi et puis retrouver cette indépendance financière qu'ils avaient avant. Voilà, donc la boîte courriel, c'est moi qui gérais cette boîte, que je recevais ces demandes à travers cette boîte. On a commencé le suivi, on a établi des méthodes de travail. Bon, administratives, bien sûr. On a fait des tableaux avec les noms, les prénoms, les adresses courriel, les numéros de téléphone, les adresses, leurs adresses aussi, leurs besoins. On a établi les besoins. Et rapidement aussi, il faut que j'informe aussi les auditeurs ou ceux qui nous regardent que, en parallèle de la boîte courriel SOS CKC, CKC plutôt SOS de, excusez-moi, ckc.sos2020@gmail.com, on a mis en parallèle aussi une autre boîte pour les personnes qui étaient prêtes ou qui étaient disponibles à aider, à porter de l'aide à ces étudiants-là. C'est la boîte courriel ckc.tiwizi@gmail.com. À travers cette boîte, kecment-d des propos, des personnes qui voulaient porter de l'aide, soit une aide financière, soit faire des courses, soit faire de l'écoute, l'écoute, pour offrir de l'écoute, puis écouter ces étudiants. Llan wigad aussi i d-yessawlen, i d-iqellben, s nibarek Rebbi. D'ailleurs, on doit rendre hommage à toutes ces personnes, à toutes ces familles kabyles qui nous ont aidés, les familles kabyles de la communauté kabyle ici à Montréal, qui nous ont aidés, i d-yennan aql-aɣ da, ama s yidrimen-nsen, ama s lqewt, ama s le transport, llan wigad i iruḥen, ruḥen déplacés, puis qḍan-asen i warrac-agi, les étudiants-agi, bedden-asen ɣef tewwurt. Tout ça, tajmilt-nsen d tameqqrant. Donc, akken d-nniɣ, en parallèle de la boîte anda d-kecment les demandes d'aide de ces étudiants, tella la boîte aussi pour la communauté qui voulait, aux personnes qui voulaient offrir de l'aide ou faire des bonnes actions pour aider ces étudiants-là. Tagi d tamezwarut. Donc, acu nexdem, quand on recevait des demandes, bien sûr, directement, on n'a pas pris beaucoup de temps. Ça a été rapide, on était efficace. Yani, je félicite beaucoup notre cellule de crise. On a répondu rapidement. Teẓriḍ a Ǧamila, teddiḍ sur le terrain, telḥiḍ ula d kemmini. Truḥeḍ tewwiḍ lqewt i warrac. On a mis des étudiants en contact avec des familles. Il y a des familles qui ont parrainé des étudiants. Il y a des familles qui ont envoyé directement de l'argent par, comment on appelle ça ? Interac, transfert Interac. Interac, exactement. Il y a aussi des, amek ad iniɣ, il y a des gens, qui se sont proposés même à appeler des étudiants en détresse, leur parler, ad sen-kksen ɣef wul-nsen, ad sen-inin ur ttagadet, aql-aɣ dagi. Il y a aussi beaucoup de, llan wigad, nniɣ-t-id aussi, ils se sont déplacés. Llan wigad i ɣ-d-yewwin lqewt alammi d ixxamen-nneɣ pour aller le distribuer i warrac. Iruḥ-iyi-d ar lbal-iw yiwen n uqcic qqaren-as Ḥsen akked umeddakel-is, wwin-aɣ-id, wehmeɣ mi d-bedden ɣef tewwurt, dans des cartons, on a fait 22. Ayen kan i d-yewwi uqcic-agi Ḥsen, berkayen avec son ami, nessaweḍ 22 paniers, 22 étudiants, s wayen d-yewwi kan netta. Beaucoup, beaucoup de personnes, aṭas n lɣaci aussi, tella Dehbiya Tiɣilt Ferḥat, qui truḥ, elle a sillonné beaucoup de Repentigny, elle a ramassé des dons alimentaires, truḥ seg uxxam ar wayeḍ, tewwi-ten-id almi d axxam-is, nruḥ newwi, iruḥ Farid yewwi-ten-id, on les a ramenés s axxam, elle les a même désinfectés. Yani, ad twaliḍ kan, ad twaliḍ l'engagement n lɣaci, anida ad truḥeḍ ad d-tawiḍ des denrées alimentaires chez des personnes, et puis tellement ces personnes-là, elles sont soucieuses de la santé de tout le monde, parce que c'est une situation difficile, de leur santé à eux, de la santé, nekkni, les membres du CKC qui allons chercher ces denrées alimentaires, et même de la santé des étudiants qui vont recevoir ces denrées alimentaires, eh ben, cette personne-là, ben, vient, elle a désinfecté aucun de chez d'autres familles, pour vous dire combien toutes ces personnes-là qui nous ont aidés, le bon sens, pas seulement aider, mais aussi veiller à la santé de l'autre. Tout ça, sincèrement, on était émerveillés. Je ne sais pas. Tanemmirt, tanemmirt. Et voilà. Mi d-tmeslayeḍ akka, semmeḥ-iyi, gezmeɣ-am awal s tamemt. Wigad, mi d-tmeslayeḍ akka ɣef tezmert, yeɛni la santé n lɛibad, xaṭer ilaq ad nefhem d acu d le confinement, yiwen ass ma n-dini timura meqqrit, timura timeqqranin, des pays capitalistes à outrance, nezmer ad d-nini akkagi, on va ad hedreɣ am les gens de gauche neɣ de l'extrême gauche, mais quand même c'est des puissances capitalistes. Akini neqqim deg uxxam, yerna k-xellṣeɣ, ka teẓrem belli tenger ddunit, yeɛni. Ula d Karl Marx ur tt-ixemmem ara tagi, capitaliste, akini qqim deg uxxam ad k-xellṣeɣ. Exactement. Yeɛni tura, yeɛni niweḍ ɣer yiwet tegnit tewɛer, akman, le confinement, yeɛni ilaq ad yili mačči d lɛeb, mačči d aqeṣṣer, d tidet, yeɛni yiwen asmi ara yeffeɣ ad yebɣu ad iɛiwen, ilaq ara ad iḍur win akken ara iɛiwen, i daɣen win akken i tɛawneḍ, ilaq ara kem-iḍur. Xaṭer ula d kemmini, aql-akem deg unnar, am temsalt-agi n les médecins akked les infirmiers, akk. Tout à fait. Msakit, première ligne, llan wid yemmuten, llan wid yenṭerren, llan wid, yeɛni wagi tura, wwiɣ-t-id kan akka bac kan ad awḍeɣ ɣer Farid. Farid Chérifi, d argaz n Fatiḥa Mellal, di sin yid-wen tellam deg unnar. Fatiḥa tmeslay-d tura ɣef akk isufar-nni, akk les denrées alimentaires-nni akk i tessawḍem. Ɣas akken ɛawneɣ cwiṭ, mačči am kenwi, yeɛni, ula d-ini tidet, ur xdimeɣ ara ayen i txedmem. Tellam deg unnar, tessawḍem akk isufar-nni. Bɣiɣ ad d-teḥkuḍ a Farid, mačči kan d isufar-nni i k-iceɣben keččini, axaṭer asmi ad tilim akken i deg unnar, tettmagarem daɣen aṭas n tlufa i d-yettnulfun, ur tent-neẓra ara. Asmi ad tiliḍ tettmagareḍ akk imdanen-nni, ad d-tafeḍ aṭas n tegnatin qessiḥit mliḥ. Ɣur-k asawaḍ, a Farid. Tanemmirt, Ǧamila. Ad iniɣ tikkelt nniḍen i wid akk i d-yessemḥassen, ad sen-iniɣ azul merra fell-awen. Nekkini, uqbel ad kem-id-jawbeɣ, ad sen-iniɣ i wigad yellan di tseqqamut-agi, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, axaṭer s wigad yellan dagi devant l'écran, s wigad ulac. C'est tout un plaisir de travailler avec un groupe de femmes. Ddat d yiman-nsent, ahat siwa nekk waqila akked Ɣilas i d irgazen di tseqqamut-agi. Masculin singulier. Wallah, wallah, nekk mi nniɣ, vraiment, je suis fier de travailler dans un groupe de femmes, axaṭer ma twaliḍ l'organisation, ma twaliḍ ttakent-d tameẓẓuɣt, wi semḥ-as i wayeḍ, Sabrina, xas ulac-itt dagi di Montréal, mais il coordonne gar-aneɣ, d ayen akk lli i ɣ-d-ittaken lǧehd, parce que c'est un noyau très solide. Moi, je dirais, ayen-agi yettak-d quand même lǧehd i wakken ad telḥuḍ ar zdat, ma yella ad d-tafeḍ yiwen, win akk txeddmeḍ, yessemḥas-d, netta ad k-d-yefk ṛṛay, kečč ad s-d-tefkeḍ wayeḍ. Tidet. D annect-nni d aɣ-issawḍen, ahat nufa-d iman-nneɣ nettu yakk lehlak-agi, nettu yakk les dangers, peut-être, le virus-agi, nettawi-d kan ayen akken i ilaq ad t-nessiweḍ i wigad-agi i ɣ-d-imudden ifassen-nsen i wakken ad ten-nɛiwen. Tamezwarut, newhem, illa wayen yesseqraḥen di temsalt-agi, c'est le nombre d'étudiants, je dirais, la plupart deg-sen d Leqbayel, la majorité d Leqbayel, i d-yusan ar tmurt-agi, ahat ur d-bnin ara ad d-afen liḥala akken i tt-id-ufan. Acu i ten-issawḍen akkagi, d ayen teẓram arkelli, i ten-issawḍen d lexṣaṣ i yufan di tmurt, ufan belli leqraya-nni n tmurt mačči d leqraya yessawaḍen, alors ad d-iger iman-is yiwen ar dagi, ad s-yini ad ruḥeɣ, ad tt-id-ččeɣ di tmurt n Kanada, pourvu qu'ad réussiɣ. C'est que tin akken i s-qqaren quelque chose malheur est bon, ayen akken i d-ssawḍen tiyita-agi, winna isem-is lvirus-agi, lkuruna, ibeggen-d ya quand même aṭas n les étudiants n tmurt n Leqbayel i d-igren iman-nsen ar tmurt-agi, ur ẓrin ara acu ara xedmen, ur ẓrin ara amek ara xedmen. Llan kra 18 n sna, llan kra 19 n sna, llan kra wa yusa-d, neẓra-ten wigad i d-yusan melmi kan, alors ufan-d iman-nsen dagi, di yir taswiɛt. Nekkini, j'ai rencontré kra i ijemɛen tullas ɣer-sen deg yexxamen, inak ur bniɣ ara, inak bniɣ ɣef yiwet, ufiɣ-d axxam-iw tlata rebɛa, axaṭer anta teǧǧeḍ, anta tawiḍ, anta teǧǧeḍ. Tullas n tmurt n Leqbayel, ufant-d iman-nsent dagi, win yettnadin ɣef tmussni, ad iruḥ anda, mačči kan anda t-issiweḍ uḍar-is, anda t-issiweḍ ahat tezmert-is. Le problème, yessaweḍ-iten-id ar dagi lḥal, ur zmiren ara iman-nsen. Axaṭer akka d-teqqareḍ akkagi, d tamurt, oui, d tamurt n lḥeqq, d tamurt quand même izerfan, umeɛna mkul yiwen amek i d-yekcem, mkul yiwen amek i d-yusa, mkul yiwen d tamacahut-is. C'est que les jeunes-agi ufan deg-neɣ snat leḥwayeǧ, ufan deg-neɣ lemɛawna-nni, je dirais, l'aide matérielle, ma as-tefkeḍ taɣawsa, ma as-tefkeḍ lmakla, ma as-tefkeḍ ahat tadrimt, ad yuɣal ɣur-s ahat Dda Muḥend, ad t-ǧǧeɣ ad d-yehder ɣef wayagi. Tella daɣen-nni wayen nniḍen, l'aide psychologique, akka d-nenna tura, akken i d-tenna Fatiḥa Ṣabrina Sgelli. C'est que wagi, d ayen ur nesɛi ara azal, xaṭer ma ad d-temlileḍ akked yiwen uqcic, ad k-id-yettwali, surtout nekkni nettruḥu di sin, yettwali-d deg-neɣ une famille, yettwali-d deg-neɣ lɛibad meqqren, yettawi-d deg-neɣ ahat i yimawlan-is. Rriḥa n tmurt. Rriḥa n tmurt, sini atan usan-d, wellah ma smuqulen ayen akken i sen-t-newwi, axaṭer nettqadar quand même, on respecte un peu les normes, mačči ur s-tefkiḍ i yiwen, ur s-tettakeḍ ara s afus-is, ad t-tesserseḍ, netta ad iruḥ ad t-iddem, ur yesmuqul ara, ad k-id-imuqel s allen. Ad k-id-imuqel s tin akkenni n tegmat. Axaṭer teẓriḍ, mi ara d-truḥeḍ keččini sinna, nekkni ad d-nruḥ, ad d-naf arraw-nneɣ, ad d-naf tiwaculin-nneɣ, mi netta ahat llan kan leḥyuḍ-nni kan yesmuqul-iten si ṣṣbeḥ ar tameddit, neɣ il est sur l'internet, ad yesɛeddi nnhar-is di le virtuel, ad yesɛeddi nnhar-is di tmacint. Tout ça, ilmeẓyen-nneɣ ɛacen-t. Wagi, mais autant que tella la solidarité. Je pense que l'action i yexdem tikkelt-agi le CKC, ad cekkreɣ yal aɛeggal n CKC, ama d wigad yellan dagi, ama d wigad ulac-iten dagi gar-aneɣ sur l'écran, yal yiwen yefka-d afud, yal yiwen yefka-d ayen akken ur yezmir ara ad t-id-yefk ahat wayeḍ-nni, c'est un travail de groupe. C'est que la coordination-agi, d anect-agi i yettaken lǧehd. Ma a Farid, a Farid, tessawḍem, akka i k-d-qqareɣ kečč d Fatiḥa, tessawaḍem aṭas, daɣen ilaq ad nernu leqdic n Cafiɛa. Cafiɛa, ama wid i d-yegren tiɣri ḥlaǧen, ama wid yebɣan ad ɛiwnen, ama d lparrainage, ama d idrimen, ama, yeɛni, am akken nettat le quartier général. QG. Ar dagi, bɣiɣ nekk ad t-id-ikemmel Ǧamila tagi n Cafiɛa, surtout, mi nniɣ tidet, d tameṭṭut d wawal-nni qqaren s teqbaylit, d tameṭṭut i d-yewwin, i d-yefkan afud aṭas, aṭas, axaṭer ur teǧǧi les contacts, ur teǧǧi anadi. ur teǧǧi anadi, la coordination, c'est-à-dire, anadi isem-is, atan tessawel i Sabrina, atan tessawel-aneɣ-d i nekni, atan tessawel i wigad-nni, ahat ur nessin ara nekni les bénévoles, c'est que texdem tara, tejmeɛ tiɣawsiwin, nruḥ newwi tiɣawsiwin sɣur-s i wakken ad tent-nefreq. C'est que Cafia, elle a fait un travail extraordinaire, malheureusement, ulac-itt gar-aneɣ dagi. Umeɛna d ayen akken texdem, d ayen akken-nni, d afud-nni d-tefka ay cehden fell-as. Ur ntettu ara daɣen-nni la beauté de CKC. Llan yilmeẓyen gar-aneɣ. Ma d-ddmeḍ Linda, Ɣilas. Linda Sebti akked Ɣilas, ad ten-iḥrez Rebbi, tfehmeḍ, d nitni kan i ifehmen ilmeẓyen akken meṣwab lḥal. Linda, am nettat am urgaz-is, truḥ tnuda, tefka tiɣawsiwin, thegga-t-id seg uxxam. Et puis, qqaren-as, win meẓẓiyen d win meẓẓiyen kan i t-ifehmen. Ad wen-d-fkeɣ kan yiwen umedya, winna qui a fait la vidéo-nni tamecṭuḥt akkenni, i wakken ad d-nejmeɛ tadrimt, ma akken kan tebda la campagne-agi, winna ixdem, anadi isem-is Ɛumar, mi t-steqsaɣ nekkini, mi t-ssawleɣ, inna-k tessawel-iyi-d Linda. Inna-k Linda, inna-k nettemsefham nekk akked-s. Pour vous dire que la communication gar les jeunes-nneɣ, quand même, il est très fluide. Ttemsefhamen. C'est-à-dire, mačči akken ad as-iniɣ ahat nekkini lḥaǧa, ad as-tini win meẓẓiyen ar wayeḍ. Ils se conseillent gar-asen. Mais ce que je demande, yeɛni, dɣa ad farṣeɣ tagnit. Les jeunes-agi, on doit quand même coordonner gar-asen. Ilaq ad nesdukkel gar-asen. Ilaq ad neẓḍ aẓeṭṭa n tegmat gar yilemẓiyen-nneɣ, axaṭer d wigad-agi i d iswi uzekka. D wigad-agi ay yeṭṭfen di tjaddit ass azekka. D wigad-agi ad ijebden arraw-nneɣ i d-ikkren dagi ahat ur ssinen ara, ur uɣen ara tannumi d les traditions-agi n tmurt n Leqbayel, d wigad-agi i d-yusan ahat, qui vont transmettre nos valeurs i warraw-nneɣ dagi. Alors, tout ça, wagi d agerruj ameqqran a Ǧamila. Ṣṣeḥ, a Farid, tanemmirt tameqqrant, umbeɛd ad d-nuɣal ar ɣur-wen akken ma llan. Tura nɛeddi ɣer Mass Muḥend Uld Ccix. Netta ad ɣ-d-yemmeslay ɣef la gestion des fonds-agi, neɣ amek gestion de taseqqamut-agi tlul-d, i wacu i d-tlul. Ɣas akken ur bɣiɣ ara ad d-ini si tura les conclusions neɣ la fin, ilaq ara d-iniɣ taggara n leqdic-agi. Bɣiɣ ad d-nmeslay di tazwara i wacu i d-tlul tseqqamut-agi. Bɣiɣ ad d-nmeslay ɣef annect-agi, d acu n yiswi n tlalit-ines. Tanemmirt. Amikru-inek, a Mass. Smeḥti. Non, amikru yecɛel. Ala. Azul. Azul fell-ak. Azul fell-awen. Kra n wussan kan mi d-tlul tabniqt n tezɣant, la cellule de crise, agraw Iqbayliyen di Kanada islal-d afus n tallelt, la levée de fonds. I wacu? I wakken ad nejmeɛ tadrimt, ad nɛiwen, ad nefk afus, yakk tallelt i bɣan inelmaden-agi igraɣlayen, les étudiants internationaux, yeɛni d inelmaden i d-yusan si tmurt i wakken ad lemden dagi di tesdawiyin dagi. Afus n tallelt-agi d ajmaɛ n tedrimt i yinelmaden-agi kan. U i wakken ad ruḥen ɣur-sen, llan isefran, ayen, les conditions, ma tebɣiḍ, les critères. Llan les critères, isefran, i wakken yal yiwen ad yawi lḥeqq-is, ad yawi ayen yeḥwaǧ. Ma tebɣam, nezmer ad nehder tura s isefran-agi, neɣ, Ala, akken i k-id-seqsaɣ, a Mass Weld Ccix, akken i k-id-seqsaɣ a Muḥend, nniɣ-ak-id i wacu i d-tlul, acuɣer le CKC, yebɣa ad d-tebded tseqqamut-agi? Iwacu? Iwacu? Axaṭer tamezwarut, CCAC ur yesɛi ara idrimen ara yefreq. Tis snat, neɣ ad zwireɣ d inelmaden-agi yakk i fi d-mmeslayem kunwi, tennam-d ayen ḥwaǧen, tlaq tadrimt i wakken ad ten-nɛiwen. Nṭerren, tennam-t-id yakk, tlaq tedrimt. Tadrimt-agi, agraw iqbayliyen CCAC ur tt-yesɛi ara. Mačči d cwiṭ i yezmer ad iqabel. Aseqqamu-agi n tedrimt ilul-d i wakken adrim-agi ad iwali ma t-id-ijmeɛ, amek ara t-yefreq. Deg useqqamu-agi, yella yettekki Buɛziz Ayt Dris, nella di xemsa di setta yid-neɣ, yella Buɛziz Ayt Dris, tella Lila Cekir, tella Linda Sebti, yella Ṭaher Ḥanaya, daɣen akit, yerna-d ɣur-neɣ Ɛrab Sexxi. So, neqdec, nesɛa kra n yisefran, les critères, nesɛa akaram, un dossier i ilaqen yal anelmad agraɣlan i d-yusan si tmurt, ar d aɣ-d-iceggeɛ, sakina nekni nxeddem tamaddust. Tamaddust, une évaluation n ukaram-agi n yal yiwen, l'évaluation des dossiers de chaque étudiant. Yal yiwen. Akken ad teẓrem anwa i yuklalen lemɛawna-agi. U yal yiwen, ɣef leḥsab uḥewwiǧ-ines, ad nemmeslay ar s leɛqel, amek akkagi i tt-nefren, ɛla ḥsab uḥewwiǧ-ines ara nefreq idrimen-agi. Wa nemmeslay, ma tebɣam, ar s leɛqel, amek i tt-nefra, amek i nexdem tamaddust n ikaramen-agi n inelmaden. L'évaluation des dossiers de chaque étudiant international. U yernu, Mass Weld Ccix, akken i t-id-nniɣ akken di tazwara zgelli, le CCAC, neɣ Agraw n Leqbayel n Kanada, d agraw mazal-it meẓẓi, mačči d amɣar, mazal-it meẓẓi, ɣas nekkni d imɣaren, netta mazal-it meẓẓi. Taseqqamut-agi n udrim, axaṭer daɣen akken yettḥemmil ad d-yehder fell-as Buɛziz Ayt Dris, la transparence, l'équité, aṭas n tɣawsiwin, axaṭer mi tura yal tagnit ara d-immager le CCAC, ad t-id-qablen kra n les défis akkenni, ilaq ad iẓer anida ara yesrus iḍarren-is, d acu isurifen ara yexdem. Wa t-id-yeǧǧ d akken c'est une tradition, yeɛni ɣas ma d-asen wiyaḍ sya d asawen, ad d-afen belli di temsal-agi, akkagi i ilaq ad neddu, akka, ɣas akkenni, ils vont l'améliorer, mais ad d-afen yella lsas. Tura, leqdic-agi-nwen, taseqqamut-agi n udrim, tella temsalt-agi n la transparence, ur ẓriɣ amek ad tt-id-iniɣ s teqbaylit, yeɛni xaṭer win ad d-yefken idrimen, yefka-ten-id s nniya-ines akken ad awḍen ar win i ten-yeḥwaǧen, win i ten-id-yessutren. Akka, ih. Mačči yakk wid i ten-id-yessutren, ad nemsefham daɣen, win i yuklalen, win i yenṭerren. Le CCAC daɣen ar taggara, iswi-ines akken ad d-yini idrimen-agi ad d-nejmeɛ. Voilà. D awal lɛali, a Ǧamila, tenniḍ-d yiwen n wawal s wazal-is, tenniḍ-d idrimen-agi mačči i win kan, mačči i win i ten-id-yessutren, i win i ten-yuklalen. U tuklalin-agi n udrim akken ad ten-nefreq, wa nili axaṭer ɣur-neɣ am akken i d arraw-nneɣ yakk, yiwen-nsen, maca ad ruḥen ɣef leḥsab n uḥwiǧi n yal yiwen ara ruḥen. U daɣen akit d acu nekkni nebɣa, nebɣa s ugraw-agi iqbayliyen n Kanada, nebɣa ad d-nesban, tenniḍ-d awal, tenniḍ la transparence, belli ulac tuffra, ulac tuffra, nezmer ad d-nessken i win i yebɣan ad iẓer asurdi, yal asurdi sani iruḥ. U nekkni neḍmen, nɛuhed kra n win i d-yefkan tikci, ad s-nini tamezwarut, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent, i yal yiwen, i yal yiwet i d-yefkan tukci ar afus n tallalt-agi. U nɛuhed-iten belli Yal aṣurdi ad iruḥ ar unelmad, tinelmad agraɣlan, inelmaden igraɣlanen, pour les étudiants internationaux n tmurt, u ala inelmaden i d-isbanen d igraɣlanen ara yawin iṣurdiyen-agi. Ay akk iṣurdiyen ad ruḥen s leḥsab, ɣef leḥsab i nekkni, ɣef leḥsab i nexdem tamaddust-nneɣ n l'évaluation n wayen i d-ceggɛen. Ad nemmeslay. Ad nemmeslay ticki ɣef annect-agi, tura ad d-uɣaleɣ ɣer Lmehdi akked Farid. Tellam di sin yid-wen, tḥeḍrem i temlilit akked tdukliwin, les associations, 25, il y en avait 25. 25 n tdukliwin, temsemlalem imir-nni, tqeṣrem ɣef temsalt-agi la Covid-19, d wamek i nezmer ad nɛiwen nekkni s Leqbayel atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ i yettedren dagi. Axaṭer ilaq ad nesmekti daɣen di tazwara, a Farid akked Lmehdi, ilaq ad nesmekti d akken iswi la cellule de crise-agi, neɣ taseqqamut-agi n ccedda, mačči kan i les étudiants. Ilaq ad nesmekti tamsalt-agi. Di tazwara, taseqqamut-agi tbedd-d, yesbedd-itt-id le CKC, bac ad tɛawen akk imdanen yenṭerren, ad d-igren tiɣri. Syin akin, nerra-d s lexbar d akkenni nufa-d yiwen weḥric si Leqbayel n dagi, i yenṭerren aṭas, aṭas, usan-d ad ɣren, ulac imawlan-nsen, ulac lxedma, tcudd akk temsalt. Syin akin, taseqqamut-agi n ccedda tgezm-itt, CKC daɣen s umata, yegzem-itt i wakken ad nedhu d weḥric-agi. Lameɛna ilaq ara nettu daɣen di tazwara iswi ad nɛiwen wid yenṭerren daɣen, mačči d les étudiants. Yeɛni wagi d asmekti kan. Tura, d acu ara d-tinim di sin yid-wen? Le CKC yemmuger tidukliwin-agi, akka tura acḥal-agi, tlata ssmanat ayagi, qrib nekcem di tis rebɛa. D acu ara d-tinim? Teɛǧeb-awen temlilit-nni? Yeɛǧeb-awen wayen i d-yusan mbeɛd timlilit-nni? Yeɛni tura ad nemmeslay s leɛqel, mačči yeɛni mačči d les procès ara nexdem dagi. D acu ara d-tinim di temsalt-agi? Mehdi. Tanemmirt, tanemmirt a Ǧamila. D asteqsi yeɛni yesɛan azal meqqren, xaṭer tura ma ad d-terreḍ tidukliwin neɣ tuddsiwin, d winna i d iswi n ugraw n Leqbayel n Kanada. Ihi, timlilit i d-yellan akked tdukliwin, akka d-nenna zgelina, akken waḥed 25 n tdukliwin tiqbayliyin dagi di Kanada, i nemmeslay deg unnar n CKC, s wala n CKC, deg unnar n Skype, smekti-yi. Akken i d-nniɣ zgelina, tidukliwin-agi-ni ferḥent ayendin. Meḥsub deg timlilit-nni, aṭas d iselwayen akk i yellan, tdukliwin ferḥent s temlilit-nni. Tura, d acu i d-tewwi temlilit? Timlilit lakked tdukliwin, lakked tuddsiwin-nni, tewwi-d yeɛni, ncudd yeɛni, nefka-d lxiḍ gar-aneɣ, xaṭer syinna ar zdat, acu i d-yellan? Ad d-smektiɣ diɣen tikit, yella gma-tneɣ Naṣer Irid, aṭas i yeqdec diɣen tikit lakked tdukliwin-agi-ni, neqdec akkenni, nsawel-asent-d, nsawel-asent irkelli i tdukliwin-agi-ni, ar zdat nxelq-d, nekra-d diɣen tikit agraw nniḍen di Facebook, tura, yeɛni, d taɣawsa igerrzen nezzeh. Meḥsub-ik tadukli-agi-ni ur d-tettas ara ma ur tdukklent ara tdukliwin. Ilaq ad taseddart ar tseddart, tadukli ad tettali. Tura, acu i d-tefka-t tdukliwin-agi-ni i leqdic-agi-ni n teswiɛt-agi qessiḥen? Acu i d-tefka-t? Zemreɣ ad d-iniɣ, ugar n tdukliwin neɣ tuddsiwin-agi-ni, ssawḍent isallen n ugraw n Leqbayel n Kanada, akkenni zerɛent meḥsub isallen, aṭas i t-ixedmen, yezmer ad tili ad ilint kra ur texdiment ara. Acu nniḍen, ma yella d idrimen, nnant i iɛeggalen-nsent, atah le CKC, tzemrem ad tɛawnem, donc ɛawnen s yisem-nsen. Aṭas iselwayen, aṭas n iɛeggalen n tdukliwin nniḍen, nɛawen agraw n Leqbayel n Kanada akken ad ijmeɛ tadrimt-agi-ni. Acu nniḍen i d-yernan tura? Ad s-tiniḍ aselway n tdukli neɣ d albaɛḍ n tuddsiwin ad tefk adrim, axaṭer d taswiɛt tḥerṣ-aɣ-d arkelli, ilaq ad ssiwlen iɛeggalen-nsen, ilaq ad sen-inin tadrimt-nsen, ẓrant acu i sen-txeddment, sɛant arkelli amek i ten-ttṣerrifent. Donc, acu i s-d-nnan, ayen isehlen, fket ayen tebɣam. Meḥsub-ik atta la levée de fonds, fket iṣurdiyen-nwen. Acu am iniɣ a Ǧamila, meḥsub wagini, akka i t-nniɣ zgelina, mačči d tikkelt tamezwarut, d tikkelt tis snat i mlal tdukliwin-agini. Nekkni, asirem-nneɣ, asirem n ugraw n Kanada, n Iqbayliyen n Kanada, ad ili temlilin nniḍen, tidukliwin-agi daɣen tigi ad mlilent, ad fkent tayet wway gar-asent, wway gar-asent, akkenni ayen akken ẓẓayen ad d-yas fessus. Nekkini sɛiɣ asirem d ameqqran, le CKC aṭas, aṭas, aṭas i d-yewwi. Yeɛni d wagi s wudem, amek ara s-qqaren, afrawan, c'est ça, donc là s wudem, yeɛni la transparence, hata wacu i fehmeɣ nekkini i temlilit, hata. D acu ad d-tiniḍ a Farid? Bon, bɣiɣ ad d-rnuɣ deg wawal n Lmehdi, a Ǧamila. La coordination, neɣ asdukkel-agi, neɣ adukkel-agi ddukklent irkelli les associations, neɣ amek i s-qqaren, isem-is, tidukliwin. À un moment donné, ma tessiwleḍ i yiwen di tilifun, ad as-tiniḍ, neɣ ad txebbreḍ i wakken ad d-yas l'assemblée des associations, wa ad am-yini je suis pas mandaté, neɣ wid iɛeggalen n l'association ur yi-d-nnin ara ad ttekkiɣ di ccɣel-agi, wa ad d-yini nekk l'association-nneɣ telha, tesɛa kan yiwen yiswi, d acu-t, mi yella win yemmuten ad t-nceggeɛ ar tmurt. Wa k-yini, nekkini l'association-nneɣ ahat i wakken kan ad tesɣer tamaziɣt, mkul yiwen amek. C'est-à-dire, les associations, ayen ɣef i xeddment, ur d-bnint ara ad kecment akk di ccɣel-agi. Umeɛna, ttafent-d iman-nsent, il y a des associations i d-yufan iman-nsent d lwajeb ahat i wakken ad d-fkent afud. Moi, ad m-d-fkeɣ kan yiwen umedya, l'association Amecras. L'association Amecras, nekk lliɣ d yiwen i yellan di le conseil d'administration de cette association, en même temps que le CKC. Alors, ma hedreɣ akked Racid, yenna-k nesɛa, yenna-k newwi-d 18 inelmaden umi ara nefk lemɛawna, u ad tceggeɛ, u ad s-fken, isem-is, gar 18-agi, gar win umi ara fken iṣurdiyen, axaṭer yeḥwaǧ ahat ad ixelleṣ lwayi neɣ d acu, akked win umi ara fken lemɛawna-agi, tuččit, lmakla. Alors, c'est une association, yenna-k ur d-nebni ara ɣef ccɣel-agi, mais msefhamen bugar-asen, ad d-fken afud. Je pense que ad d-rnuɣ ɣef wawal i d-yenna Lmehdi, yiwen wawal yesɛa azal ameqqran. Le CKC ur yeɛwin ara kan inelmaden, ur yeɛwin ara kan wigad yeḥwaǧen, mais yexleq-d une coordination gar les associations. C'est-à-dire, à l'association yellan, inuda fell-as. À l'association yellan n tmurt n Leqbayel dagi, yesteqsa fell-as, inuda fell-as, i wakken pour coordonner, i wakken ad nejmeɛ yakk lǧehd-nneɣ i teqbaylit. Ça, c'est quelque chose d'extraordinaire i d-ilulen di lmeḥna-agi yewten akk ddunit. Nekni a wi d-yufan akka ar zdat, au contraire, ass-agi tedda-d yiwet l'association, ass-agi usa-d 10, azekka ad d-tas 15, tura tusin akka, mačči kan ar yiwen unejmaɛ, mais ils vont coordonner lecɣal-nsen, c'est-à-dire ad d-ssemlilen, ad sduklen iɣallen-nsen. Ça, c'est important. Tanemmirt a Farid, axaṭer yelha, axaṭer ayen i yexdem le CKC, yesduqqes-d wiyaḍ i wakken ad xedmen lḥaǧa, ad ɛiwnen amek ara ɛiwnen. Akka d-nniɣ kul yiwen yal tadukli tesɛa iswiyen-ines, tesɛa les objectifs ines, la mission ines. Yeɛni ur nezmir ara kan akkagi ad d-nini, tihin ur tebɣi ara ad tɛiwen, tihin akka. Yal yiwen, chaque structure a besoin d'un temps akken d'ajustement, akken ils vont s'ajuster, voilà. Xaṭer tura ma tmuqlem ddewlat, timura timeqqranin, llan kra nnan-as ur sɛiɣ d acu yellan, ad ttkemmilen, kis qqar, lvirus-a yetteddu, nitni tout est normal, nɛac-it nekkni, dagi, ama dagi, ama aux États-Unis ladɣa, asmi d-dduqsen, tura kkaten i wakken, yeɛni kul yiwen, xaṭer tagnit-agi d yiwet tegnit, akken i wen-d-nniɣ, ur nezmir ara fell-as. Balak di la science-fiction, les science-fiction, nettaf akken les apocalypses-nni wala. Mais nekkni ɣur-neɣ, c'était de la fiction. Mais akkagi, ad tɛiceḍ di tudert-ik tawaɣit akka am tagi. Kul yiwen amek ara, comment il va réagir, kul yiwen amek, ama d amdan, ama d la structure, ça dépend. Neɣ tamurt, kan s umata. Donc, akka d-yenna Lmehdi, akka d-naf keččini, a Farid, d tidet. Rriɣ-d s lexbar, d akken llant tura kra n tdukliwin yekkaten amek ara ɛiwnent. Kul yiwen amek. Kkaten amek ara ɛiwnent. Llant daɣen kra n yemdanen n tdukliwin, ttaken-aɣ-d ismawen, wigad yenṭerren. Yeɛni, la communication tella. Ẓran akk lɛibad, le CKC yexdem taseqqamut ara yettɛawan. Ṣafi, llan wigad i d-iqqaren, bɣiɣ ad ɛiwneɣ yiwen, siwel le CKC. Ḥwaǧeɣ lemɛawna, siwel le CKC. Akken i d-yenna zgelli Lmehdi, daɣenni, isallen ilaq ad ḥerken, ilaq ad ɛeddin akka f wakka bac kan ad ẓren yimdanen d acu i iḍerrun, xaṭer yiwen ad yili di tduklit, tadukli akkagi X, ad d-nini akkagi, ad taf yiwen unelmad yenṭer, ad s-tini ruḥ ar CKC. Xaṭer ukan ur telli ara tseqqamut-agi, sani iruḥ umdan-nni? Sani iruḥ, sani truḥ teqcict-nni, sani iruḥ uqcic-nni? Xaṭer tura ilaq ad d-nesmekti d akken d inelmaden mazal ur sɛin ara lekwaɣeḍ akken i ilaq. Xaṭer aṭas n tɣawsiwin i yellan di l'affaire, xaṭer llan wigad yeqqaren di tesdawit neɣ di les cégeps-nni wala, ils sont réguliers. Llan wiyaḍ, ils ne le sont pas vraiment. Ɣas akken yesɛa lviza, mais ixeddem isurifen nniḍen bac ad yesɛu amkan-is neɣ son statut d'étudiant. Yeɛni tura nemsefham, xaṭer llan kra zemren ad wten ɣer tewwura nniḍen, llan wiyaḍ ur zmiren ara. Ma ur telli ara tegmat gar-aneɣ, ur ttafen ara lemɛawna. Yeɛni wagi d asmekti kan, yeɛni gar wacciwen i t-id-nniɣ. Donc, yella usirem d akken yal yiwen, kul yiwen melmi i yezmer ad iɛiwen, atan qrib aggur-agi, balak mazal aggur nniḍen, ur neẓri ara sani i tetteddu. Yeɛni yal lemɛawna ara d-yekken si yal tama, ilaq as-nini lɛeslama. Tura ad uɣaleɣ ɣer Sabrina. Sabrina, seg wasmi i d-tlul tseqqamut-agi n ccedda ar tura, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ akkagi, ma nniɣ-am-d ad txedmeḍ un bilan akkagi, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ, u daɣen d acu teḥlaǧ tseqqamut-agi, ma tebɣiḍ ad d-tegreḍ tiɣri akkagi i Leqbayel? Tanemmirt a Ǧamila. Bɣiɣ ad hedreɣ surtout neɣ ad d-mmeslayeɣ akteṛ ɣef wuguren i d-nufa, i d-tufa tseqqamut-agi-nneɣ, i wakken ad d-nejmeɛ wigad ara ɣ-d-ifken afus n tallelt. C'était très difficile de mobiliser la communauté i wakken ad sdukkel ifassen-nsen yid-neɣ, ad d-rnun s idis-nneɣ i wakken ad nbedd ɣer les jeunes-agi, ama d arrac, ama d tullas, ama d win iḥwaǧen lemɛawna. Donc, on aurait aimé aider plus, on aurait aimé ad nessiweḍ afus n tallelt i yal win neɣ yal tin yeḥwaǧen, ameɛna ur nelli ara deg waṭas. Akken d-nniɣ tout à l'heure, nesɛa ugar. Sabrina, semḥ-iyi, semḥ-iyi kan, ma tettmeslayeḍ ɣef wid ay iɛiwnen, neɣ ɣef wid ara iqedcen am les bénévoles, neɣ? Bɣiɣ kan, yeɛni, akkagi, bɣiɣ kan ad d-iniɣ dakken tagnit-nni daɣen, tagnit-agi deg nella akka tura, mačči d tagnit i deg i tzemreḍ ad d-tawiḍ aṭas n les bénévoles, yeɛni tagi daɣen tewɛer. Ruḥ ɣur-m, kemmel awal-im. Tanemmirt, d ṣṣeḥ, d ayen yellan, mačči d tagnit isehlen, ur teshil ara ula d nekkni fell-aneɣ, ula f iɛeggalen-agi n CKC, meḥsub tseqqamut-agi n CKC, ameɛna, il y a toujours un moyen d'aider d'une manière ou d'une autre. Llan wiyad quand même i d-ifkan akka, mais ixuṣ la mobilisation. Seg wiyad akk i d-ifkan lemɛawna, llan wiyad i d-ifkan idrimen, llan wiyad i d-ifkan, amek neqqar, un panier, neɣ aḍellaɛ, s tmeslayt-nneɣ. Llan wiyad i d-yefkan, xas ur zmiren ara ad d-fken idrimen, fkan-d quand même lqewt, ama d ayen sɛan deg uxxam. Llan wiyad i d-yefkan tameẓẓuɣt, llan wiyad iḥwaǧen xaqen, neɣ stressés akken neqqar akka s trumit, teqbaylit, il y a wiyad qui se sentent pas bien, ugaden, xaqen, llan wiyad donc i d-yefkan daɣenni akka timesliwt. Ameɛna, gar akk wannect-agi, nesɛa 67 les personnes, donc 67 personnes. Comparativement à plus de 200 demandes d'aide. Ça fait que, ahat d nekkni i yesxaṣṣen daɣenni i wakken ad nmobilizi irkelli medden, yezmer amer, imi d ayen fayeg ur nebni ara, d tikkelt tamezwarut. Ameɛna bɣiɣ ad d-iniɣ belli d akken d ugur i d-nemlal akka deg umecwar-nneɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ d akken wigad-agi irkelli i d-yefkan lemɛawna llan di Montréal, s waṭas, bien sûr, din i tella aṭas akka twaculin irkel. Llan si Chicoutimi, llan si Québec, llan daki di Ottawa daɣen ddeqs i yellan. Ṣafi kan annect-agi yefka-yaneɣ-d afud i wakken ad neṭṭef f tuyat-nneɣ la responsabilité-agi, i wakken ad nessiweḍ cwiṭ n lferḥ, cwiṭ n wayen ẓiden i warrac-agi daki, imi am akken akk d arraw-nneɣ, am akken d yessi-tneɣ, imi tiwaculin-nsen beɛdit fell-asen, d nekkni d tiwaculin-nsen daki. Ihi tiɣri i bɣiɣ ad d-fkeɣ i win neɣ i tin i d-isellen, win izemren ad d-yefk afus n tallelt, ma yella mačči s wedrim, tzemreḍ ad d-tiniḍ aql-iyi da, zemreɣ ad ssiwleɣ i yiwen ad steqsiɣ fell-as. Zemreɣ ad déplaciɣ un panier de tel neɣ ɣer telle adresse. Zemreɣ ad ɛawneɣ ad heggiɣ imensi, au lieu ad heggiɣ i rebɛa tlata n medden, ad heggiɣ i xemsa neɣ i setta n medden. D annect-a, lemɛawna ma tebɣiḍ ad tɛawneḍ, il y a toujours un moyen, mais effectivement, c'est une situation très difficile. D acu i bɣiɣ ad d-rnuɣ? D akkenni, iruḥ-iyi lxiḍ-nni. Bon. Bon, balak ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ d akken c'est tellement difficile que pendant nos réunions, yal tikkelt ma ad nemlil i wakken ad neqdec akka deg wayen-agi, le CKC, le CA du CKC, ulac tin ur d-nettru ara seg-nteɣ, kan nettenheqqay imi ɣaḍen-aɣ mliḥ warrac-agi. Bon, irgazen ur ẓriɣ ara ma ttrun s tuffra après neɣ acu, mais nekkni nru-d arkelli i wakken ad awen-d-iniɣ d akken c'est une situation qui nous a touché beaucoup, beaucoup, mais tanemmirt, et puis ad tɛeddi ad truḥ di lehna. Tanemmirt. Tanemmirt a Sabrina. Tura ad uɣaleɣ Fatiḥa. Ula d kemmini a Fatiḥa, tqedceḍ seg wasmi i d-tlul tseqqamut-agi, ama deg uxxam, ama di berra. D acu ara d-tiniḍ kemmini, d acu ara txedmeḍ akka, c'est quoi le bilan? D acu n bilan txedmeḍ? Yeɛǧeb-am, ur m-yeɛǧib ara? Daɣen d acu d tiɣri tzemreḍ ad d-tegreḍ i yemdanen? Llan wid iɛawnen, ilaq ara nettu, llan wid iɛawnen, lameɛna llan wiyaḍ, ahat ilaq-asen nessiwel i tikkelt nniḍen. D acu ara d-tiniḍ kemmini? Tanemmirt, Ǧamila. Effectivement. Bon, tura le bilan, ad d-nini, ad nexdem seg wasmi tebda taluft-agi ar ass-a. Nenna-t-id irkelli, d taluft ifeg ur nebni ara. Donc, même nekkni, ça nous a pris au dépourvu, akken qqaren. Donc, on a réagi akken nezmer. Hein? Mačči akken nufa, malheureusement, mačči akken nebɣa. On a pu réajuster quand même nos actions à fur et à mesure. Akka tezwareḍ deg-s a Ǧamila, même les gouvernements, akken d-tenniḍ, ils ont réajusté leurs actions et leur tir à fur et à mesure que la crise avance. Donc, même nekkni nerra-d i teɣri n warrac-agi, teqcicin-agi. Nexdem ayen umi nezmer, nessawel i wigad i ɣ-iɛawnen, ad sen-nini tajmilt-nwen d tameqqrant. Mačči d yiwen ad t-id-iniɣ, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ akk ismawen. Nesɛa une liste de bénévoles, akka d-tenna Sabrina, tessaweḍ ɣer 67 n lɛibad i d aɣ-d-iɛawnen, wigad ur d-heddreɣ ara ɣef wigad i d-yefkan idrimen, ad d-heddreɣ ɣef wigad i d-yefkan, ama d lqewt, d wigad i déplacin, i wwin lqewt seg umkan ar umkan i warrac-agi, neɣ wigad i iruḥen qḍan-t-id, neɣ wigad i iruḥen wwin-t-id chez des personnes, et cetera. Donc, nessaweḍ ɣer 67. Llan wigad aussi, nehder-d ɣef l'écoute, neɣ wigad yessawalen i warrac, ad sen-kksen ɣef, i teqcicin-agi, ad sen-kksen ɣef wul-nsen. 67 drus, ɣef akken, ɣef le nombre de familles ou de Kabyles i yellan au Canada, et spécialement di Montréal. Ma llan, je ne sais pas, acḥal, 30 000, 40 000 Kabyles di Canada, j'ai du mal à concevoir ou à comprendre belli qu'on a pu seulement avoir 67 personnes qui ont pu répondre ou se porter bénévole, apporter de l'aide i warrac-agi. Donc, a wi yufan, a wi yufan, tura, ur nesseḍlam di ḥedd, nekkni daɣen, akka d-nniɣ, ula d nekkni ahat tiɣri-nneɣ ur tewwiḍ ara. J'espère ad taweḍ sya ar zdat, axaṭer la liste attan mazal teldi, mazal les messages i d-keččmen n warrac ad d-issawalen ar lemɛawna. Taluft-agi ur tekfi ara, ur neẓri ara deg acḥal n ssmanat neɣ ahat d agguren ara tdum. Tessufeɣ ar lxir, d ayagi akken qqaren. Donc, nessaram ad d-rnunt twaculin nniḍen, Leqbayel yellan dagi di Kanada, ad d-gren iɣallen-nsen, ad aɣ-d-ɛawnen. J'espère que win at Lmehdi, ma yella tzemreḍ a Lmehdi, umbeɛd err-d les adresses courriel anida zemren ad aɣ-d-arun. L'adresse courriel-nni n Tiwizi pour les bénévoles, akked tinna contact pour l'adresse courriel du CKC, anida zemren ad aɣ-d-arun i wakken ad d-rnun ɣer-neɣ, ad ɛawnen, ad d-gren afus n lemɛawna i ccɣel-agi. Sinon, le bilan, d-iniɣ positif quand même, c'est notre première action aussi pour le CKC. Nessaram ar zdat ad nizmir ad nexdem akter n wannect-agi, i wakken ad nexdem afus deg ufus, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus, et puis i wakken ad nemɛawan wway gar-aneɣ, ad nemyerfad wway gar-aneɣ, ad nerfed arrac-agi aussi i d-igren tiɣri i lemɛawna. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. Farid. Ǧamila, nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet, c'est-à-dire nekkni nesɛa d acu d-nesnulfa, newwi-t-id akk, nusa-d akk, newwi-t-id akk akken i d-newwi tibalizin-nneɣ, i d-newwi leɛwayed-nneɣ. Ur nesɛi d acu d-nesnulfa. Nufa-d lejdud-nneɣ xeddmen timecreḍt, nufa-d, axaṭer zik asmi ɛziz weksum, yiwen ixuṣ aksum, alors ufan-as-d amkan ad xedmen timecreḍt, i wakken win akken yesɛan ad indirectement ad iɛawen win akken ur nesɛi ara. Nufa-d tiwizi, mi ara d-iger yiwen n lebni, axaṭer axxam akk ṣṣeḥ di twacult, anda i ddari yiwen ad ddarin warraw-is, yettaf-d daymen tiwizi, yettaf-d daymen at taddart ad bedden i wakken-nni ad yesɛu axxam am netta, am at taddart, am yimdanen nniḍen. C'est que annect-agi irkelli newwi-t-id si tmurt. Yiwet kan akkagi kan, ad d-fkeɣ kan amedya, yiwet tikkelt steqsaɣ yiwen umɣar-nneɣ, nniɣ-as amek ugad-agi d-yettasen ar tin n Ṛebbi ar taddart, ttasen-d d Aɛraben irkelli heddren akk s taɛrabt. Inna-k ilaq ad teẓreḍ yiwet n lḥaǧa, wigad d-ittasen d ijenṭiḍen, c'est-à-dire d iberraniyen, ayɣer d Aɛraben, inna-k ula d Leqbayel llan wigad ur nesɛi ara. Inna-k umeɛna Aqbayli-nni ur nesɛi ara, yettaf daymen wigad-nni t-iqerben, ad s-fken ayen akken ixuṣṣ. Ur t-issawaḍ ara lḥal ad isṭebṭeb ɣer tewwura. Ça, c'est important. C'est que ma d arrac-agi, neɣ même tiswiɛin nniḍen, ma d yiwen d amuḍin, ma d yiwen, a wi d-yufan, la solidarité-agi ad teqqim. Netta daɣen-nni, mačči kan la solidarité ar tedrimt. Arrac-agi, ils ont besoin aussi de l'orientation. A wi d-yufan abrid-nni, asmi d-usiɣ nekkini ar Kanada, ufiɣ-d iman-iw dans une ville ur tt-ssineɣ ara, ufiɣ-d iman-iw dagi di Montréal, ur ssineɣ yiwen, ur ẓriɣ anda ad sṭebṭbeɣ, ur ẓriɣ ansa acu ara xedmeɣ, ur ẓriɣ anda ara rreɣ. Mais ufiɣ-d yimdanen i k-yennan, voilà, il faut faire ça, il faut faire ceci, il faut faire cela, atta la formation ad k-issufɣen, s wisa ad d-tafeḍ axeddim, ata wayen, c'est tout ça dont ces jeunes ils ont besoin. Xaṭer ufan-d iman-nsen ma ad iruḥ yiwen si taddart n Leqbayel, ahat ur yessin ara tamdint, si taddart ar Montréal, yettiwɛer-as lḥal i wakken ad yaf iman-is. Nekkni nusa-d au moins d tiwaculin, axaṭer argaz akked tmeṭṭut, tikkelt ad s-d-yini awal, tikkelt ad as-yini awal, tikkelt ad s-d-tefk tikti, tikkelt netta ad s-d-ifken tikti. Mais les jeunes-agi ttafen-d iman-nsen weḥd-sen, gar rebɛa leḥyuḍ, c'est que ulac win umi ara hedren. C'est pour ça que même l'aide psychologique yeswa aṭas. Ass-agi, acu, c'est ccbaḥa n CKC, d acu? Mkul yiwen yesɛa l'expérience-ines. Atan d Dda Muḥ, d Akawac, yusa-d, acḥal n lesnin yella dagi. Yella wayen akken ara ɣ-d-yefk n wayen ur t-nesɛi ara nekkni. D kemmini a Ǧamila, daɣen kif kif avec ton expérience, yella wayen akken ara ɣ-d-tefkeḍ, wagi déjà bu gar-aneɣ kan. Acu ara d-nini ɣef yilmeẓyen d telmeẓyin i d-yusan ur sɛan yiwen? C'est que c'est tadukli gar tektiwin i izemren ad ssufɣent arrac-agi, axaṭer ass-agi yusa-d d anelmad, azekka il va être un cadre, yezmer, c'est lui qui va investir, netta ad d-yefken i la communauté. A Farid, axaṭer tura bɣiɣ, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ akka, efk-aɣ-d akka imedyayen neɣ deux cas qui t'ont le plus touché. Mi truḥem akka kečč d Fatiḥa, tettruḥum deg unnar, neɣ isallen i k-d-ittawḍen s tilifun neɣ s axxam, bder-aɣ-d akkagi un étudiant neɣ une étudiante tedder deg yiwet tegnit, yeɛni yenṭerren mliḥ mliḥ, yeɛni ça t'a touché. Efk-aɣ-d akka un exemple. A Ǧamila, yella win yenṭerren, axaṭer même anṭerra-agi, yella yiwen yenṭer deg usurdi, winna yezmer ad t-id-yaf akken anda nniḍen. Mais yella yiwen, il peut être abattu psychologiquement. Yella yiwen yezmer ad yenṭer akken nniḍen, ad iḥalfu i tmuḥeqranit. La, xaṭer tura mi k-d-nniɣ ay Am d-fkeɣ amedya, am d-fkeɣ amedya. Xaṭer nekkini l'exemple, semḥ-iyi ad k-gezmeɣ awal. Nekkini tura l'exemple, imedyayen-agi ilaq ad ɣ-ten-id-tefkeḍ, aql-ik-id deg unnar, akken ad sen-slen Leqbayel. Xaṭer ayen i d-tenna akken isgelli Fatiḥa, neɣ ayen i d-tenna Sabrina, neɣ wiyaḍ. Ilaq ara kan akkagi at 50000 neɣ 60000 n Leqbayel dagi di Québec, weḥd-s kan, neɣ di Kanada s umata, ad tafeḍ ḥaca 100 n Leqbayel i teɛna temsalt. Il y a un problème là. D ugur ameqqran wagi. Yebded CKC, tiɣri d tameqqrant, ad dduklen Leqbayel, ad nemmager timsal, ad nebnu, ad nexdem aya, ad nexdem aya. Ass-agi aql-aɣ deg yiwet tegnit qessiḥet. Minimum 50 000 Kabyles, minimum, hein, xaṭer tura les statistiques, même pas 100 lɛibad, c'est grave, yeɛni tura, nekkini mi k-d-nniɣ ad d-tefkeḍ les exemples-agi, Ad ten-id-tefkeḍ, axaṭer tura aql-aɣ xelṭeɣ taṛumit d teqbaylit. Imedyaten-agi ad ten-id-tefkeḍ, axaṭer ilaq ad ten-ẓren Leqbayel, taqbaylit tewɛer. Xaṭer mačči kan ad d-awen nekk d aqbayli. Est-ce que tesɛiḍ taqbaylit? Xaṭer tura, nekkini tura, xaṭer ur d-mmeslayeɣ ara aṭas nekkini en tant que membre n CKC, mais zemreɣ ad d-iniɣ, gezmeɣ-ak awal, semmeḥ-iyi, mais bɣiɣ ad d-iniɣ, lweqt akk iɛeggalen n CKC sɛeddayen, ama di temliliyin, ama di leqdic, ama di tazzla, akka, akka, ula d nekkni d les bénévoles. Xaṭer ilaq d iwiziwen ula d nekkni, ilaq, mačči d iwaɣezniwen, d iwiziwen, akken ma nella d les bénévoles. Ça fait que wiyaḍ mačči zeɛma kan ad ilin d les spectateurs. Xaṭer mi d-ilul le CKC, ttuɣun irkelli, ilaq ad nexdem aya, nekkni akka, nekkni akka, akkagi win i d-iɛeddan ad ɣ-yerr ɣer rrif, win i iɛeddan ad yemmeslay s yisem-nneɣ, ilaq ad d-banen ass-agi, je suis désolée. Nekk ad t-id-iniɣ, nniɣ-t-id ass-a, ad t-id-iniɣ azekka. Axaṭer mačči zeɛma un groupe ad yexdem le CKC, wiyaḍ ad buḥrun. Non. Tagi ilaq ara, mi daɣenni, ilaq lḥaǧa, Fatiḥa tettaḍsa, ilaq ad d-tas lḥaǧa seg wul, xaṭer tikci-agi, ad tɛiwneḍ abɛaḍ, ad tɛiwneḍ seg wul. Mais, en tant que communauté, ad tɛiwneḍ tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ ara. Nekk ẓriɣ dagi des communautés nniḍen, ur tent-id-bedreɣ ara yesmawen, yezmer ad s-ixelleṣ un sandwich i Fatiḥa, yehwa-yas. Mais ad yeɣli yiwen deg-sen, akken ma llan ad ɛiwnen. Yebɣa neɣ ur yebɣi. Tagi, mi nhedder ɣef tegmat, mačči d tagmat akkagi n wawal. Yeɛni ilaq yiwen ad yili conséquent, taqbaylit. D aqbayli keččini, tesɛiḍ taqbaylit, ilaq ad tiliḍ deg unnar akken ma nella, teɛna ɣef temsalt. Yeɛni tagi i d-nniɣ, nekk axaṭer aṭas n les cas i yi-d-tenniḍ, ils m'ont touché a Farid, teḥkiḍ-iyi-ten-id, bɣiɣ ad ten-ẓren Leqbayel ass-agi. Ad m-d-fkeɣ kan sin imedyaten. Ruḥeɣ nekk akked Fatiḥa, wakken ad s-nawi yiwet teqcict, ad s-nawi akkagi acu ara tečč. Liḥala-nni deg i d-teffeɣ a Ǧamila, ad twaliḍ llebsa-nni tersa, zemreɣ ad am-iniɣ, yettban belli lexṣaṣ deg-s. Am akken d-tersa, am akken d-teffeɣ. Uma tura ad s-tiniḍ d lexṣaṣ-nni kan n llebsa, yella lexṣaṣ nniḍen yugaren aya. Nufa-t belli c'est une taqcict ur tesɛi ara l'assurance, nufa-tt daɣen d taqcict tehlek, elle est asthmatique. Alors, d yiwet, ma ad tafeḍ teqcict am tagi di liḥala-nni. Alors, ula ad txemmem ahat tura ur teqqim ara di tinna n llebsa kan neɣ n wučči. Tewweḍ ɣer ṣṣeḥḥa-s. Ass azekka, tenna-k ad traǧuɣ la Ventoline i wakken ad tt-id-tceggeɛ si tmurt. Xaṭer ur tezmir ad tt-id-taɣ dagi. Ur tezmir ara ad tt-id-taɣ dagi, tenna-k anat isem-is, ulac, c'est-à-dire amek ara d-truḥ, axaṭer ẓriɣ les vols ttwaḥebsen irkelli. Am d-ɣlin imeṭṭawen a Ǧamila. Am d-rnuɣ amedya nniḍen, wagi han fkiɣ-am-t-id ɣef wayen yeɛnan lexṣaṣ sur le plan matériel. Il y a un autre problème sur le plan psychologique. Ruḥ ɣer yiwet teqcict dagi kan, ur tebɛid ara seg anda kan nezdeɣ akkagi. Nniɣ-as, asma ad teẓreḍ le concierge, siwel-iyi-d. Yenna-yas ad txellṣeḍ le mois d'après, ad txelleṣ le mois-agi d'avril, tsawel-iyi. Ruḥeɣ ɛerḍeɣ irkelli, axaṭer taqcict-agi amek i d as-teḍra, nettat tewwi-d snat tullas i wakken ad tili yid-sent, tullas-nni ufant-d ixxamen ahat ijemɛen, teqqim weḥd-s. Alors, le loyer dinna 700 000. 700 dollars, semmeḥ-iyi, mazal-iyi tmurt. Alors, 700 dollars, ur tezmir ara ad txelleṣ weḥd-s. Tenna-k, nwiɣ ad ferqeɣ taluft akked snat tullas, umbeɛd ruḥet anda nniḍen. Amek i d as-teḍra? Ah, le concierge-nni, teẓriḍ amek nitni, anadi llan kra, surtout, anadi isem-is, wigad-agi ssnen kan les directives-nni, sskanen akken kan i s-d-ifka umɛellem-is, yenna-yas ad txellṣeḍ. Asmi ruḥeɣ nekkini, nniɣ-as a wlidi, nekkni, on est une organisation, nekkni, on est un organisme communautaire, nusa-d a wlidi, taqcict-agi ur tezmir ad txelleṣ, il y a d'autres moyens, il faut la libérer. Yenna-k oui, yenna-k tzemreḍ ad truḥ, mais ilaq ad txelleṣ tlata wagguren. Ad teffeɣ oui ass-agi, mais ilaq ad iyi-txelleṣ tlata wagguren. 700 fois 3. Eh, 700 fois 3, ça fait 2100 dollars. Netta ad txemmem ad txelleṣ 700 dollars, wagi yeqqar ilaq ad txelleṣ tlata wagguren. Alors, bon, netta yenna-d nekk nniɣ-d asmi walaɣ belli on peut pas, yugi, il est figé, ama yeqqar nekkini ilaq ad txelleṣ akkagi, neɣ ur qbileɣ ara. Nniɣ-as i teqcict-nni, nniɣ-as rwaḥ tura, neffeɣ-d ar berra, nehder bugar-aneɣ. Tenna-yi-d yiwen wawal i Ǧamila, tenna-k jamais iquder-iyi ukunsyirj-agi am ass-agi. Axaṭer telliḍ. Iḥqer-itt, iḥqer-itt. Iḥqer-itt a Ǧamila. C'est que la présence n win meqqren akked warrac-agi, tout ça, ça compte. Yenna-k, ayen nnuleɣ ay d-ini mačči akken. Akken xedmeɣ mačči akken. Et puis, une autre fois, nruḥ nekk akked yiwen. I wakken ad tt-id-nẓer, issawel-iyi-d, wagi d wagi am qqareɣ akkagi, il a gardé des filles deg uxxam-is. D'ailleurs, c'est lui qui, netta i ɣ-d-issawlen ar CKC, ɣef teqcict-agi. Nruḥ neẓra-tt-id. En même temps, iɛedda-d yiwen akkagi din i yezdeɣ. Nesteqsa-t, nenna-yas acḥal tettxelliṣeḍ? Yenna-k ttxelliṣeɣ 520 dollars. Acu igan akkagi? Axaṭer taqcict-nni, elle était mal orientée, pourvu qu'ad teddari, pourvu qu'ad tezdeɣ. Et tellement que ufan-tt tettwaḥres, winna, yenna-as acḥal-agi telliḍ dagi, yenna-k xemsa wagguren. Taqcict-nni. Ula d timeddukal-is xedɛent-tt, tigad-nni yellan yid-s, daɣen, il faut. Oui, tura timeddukal-is, mkul yiwen isellek aqerru-s di teswiɛin am tigad-agi. Mais acu, win akken ad d-yasen, il est mal orienté. Izmer ad d-yaf un et demi, a Ǧamila. Fkiɣ-am d'ailleurs, ana d isem-is les photos, un et demi pour 700 dollars. C'est du vol. Or que, wayeḍ-nni, trois et demi deg kra dinna wagi, ttuɣ ur t-id-nniɣ ara, trois et demi avec 520 dollars. Fais la différence, a Ǧamila. Mais am qqareɣ, tenna-d yiwen wawal, tenna-k vraiment, tenna-k mačči akka i d-ihedder zik. Tenna-k ass-agi, il est très gentil. Tenna-k ass-agi yeḥdeq. Am d-fkeɣ amedya nniḍen a Ǧamila, nekkini ssneɣ dagi, ana d isem-is, sɛiɣ kra imeddukal-iw akkenni, c'est des Arméniens. Alors, ma akken ugur-nni akken la Syrie, aṭas n les Arméniens i yellan di la Syrie. Ruḥeɣ ɣur-s ad t-id-ẓreɣ, ufiɣ dinna sin neɣ ma tlata n les jeunes, yenna-k nekkni werɛad d-ikcem un jeune, yenna-k ad d-iseqsi fell-aɣ ad aɣ-d-yaf. Yenna-k nekkni ma, yenna-k un Arménien, ilaq asmi ara akken ara d-ikcem, ilaq ad nẓer. Yenna-k ilaq, yenna-k on doit le prendre en charge, yenna-k d lwajeb fell-aɣ. I nekkni zik di Fransa, les années-nni, je dirais 60 neɣ uqbel, neɣ les années 40, ma ara iruḥ un jeune si tmurt n Leqbayel, ad iruḥ à l'âge de 14 ans, yettaf ad ixdem s lekwaɣeḍ n win meqqren si Leqbayel-nni, axaṭer ur yessaweḍ ara l'âge. Pourquoi ? Parce qu'il est pris en charge. D annect-nni i nebɣa ad t-id-neḥyu, ur d-nesnulfuy ara, mais aqbayli, mi ara d-yas ar dagi, ilaq ad as-nger irebbi, ilaq ad nqelleb fell-as, ilaq ad t-nɛiwen di lweqt-nni n ccedda. Et puis lxir-nni ur iruḥ ara, aqbayli ma yexdem lxir, ilaq ad t-yexdem i umdan, tfehmeḍ, ayen nniḍen irkelli yettfaka. Mais ma tinvestiḍ deg umdan, ad k-id-yuɣal. Axaṭer ass-agi aqbayli-nni, au lieu ad iruḥ à la débauche, ma tɛiwneḍ sin imeslayen, il peut être un ingénieur demain, il peut être un docteur d'État demain. Yezmer ad yili c'est un grand commerçant di tmurt-agi azekka. Sin imeslayen. S tiniḍ aql-i Tanemmirt a Farid. Semḥet-iyi ad ttɛeṭṭleɣ fell-awen. Ala, ala, axaṭer s wazal, yeɛni ayen i d-tenniḍ akka s wazal-is. Tura ad d-nuɣal ar Mass Muḥend Weld Ccix. Lmehdi ad k-ǧǧeɣ ɣer taggara. Mass Muḥend Weld Ccix, akken i d-nemmeslay akken zgelli, taseqqamut-agi ay d-dhun s yedrimen. Tura ad k-ǧǧeɣ asawaḍ akken ad ɣ-d-tesfehmeḍ amek i tt-tefram, u melmi ara ruḥen akk yedrimen-agi i wid yuklalen. Tanemmirt a Ǧamila. Aseqqamu-agi i iqedcen ɣef ufus n tallalt, azhel-d afus n tallalt, la gestion de la levée de fonds, iqeddec ɣef yedrimen akken i d-nenna. Yuqem kra isefran, les critères, les critères isefran i wakken ad yexdem tamazuɣt yakk ikaramen n inelmaden. C'est pour évaluer tous les dossiers, les étudiants. I wayagi, mi ara d-neṭṭef nekni tabdart, la liste, i ara d-ceggɛen aseqqamu n tallalt, anda i ttceggiɛen abrid amezwaru inelmaden igraɣlanen, akken d-tenna Fatiḥa, ad ṭṭfen yakk la liste, la liste yakk des étudiants, tabdart inelmaden, ad ɣ-tt-id-ceggɛen i nekni s aseqqamu i icudden ar yedrimen. Syinna, aseqqamu-agi i icudden ar yedrimen, ad nefru tabdart-nni, la liste, axaṭer llan igad ur nesɛi ara, xuṣṣen les iman-nsen, wa d tilifun, ad neɛreḍ amek yal yiwen ilaq ad yesɛu un dossier-ines, yal yiwen ilaq ad s-nsiwel, ma yella wamek. Llan kra wuguren, llan tigad ur ttarun ara tilifun-nsen, ur ttceggɛen ara tilifun-nsen iṣeḥḥa, ur ttceggɛen ara tilifun-nsen, liman-nsen iṣeḥḥa. Ihi nekni, kra n win. Wala, d ccɣel ameqqran. D ccɣel ameqqran, axaṭer la tilifun, wala tilifun, wala imal i iṣeḥḥan, di sin ur ṣeḥḥan. Yeɛni, d ccɣel ameqqran, tura, akken tefra, nuɣal win ur nesɛi ara limal, ayen nessawal-as tilifun, ad t-id-nawi, nuɣal nefra tabdart-nneɣ, la liste yakk inelmaden igraɣlanen. Acḥal tiwḍem d acḥal? Tufri i tt-nefra, nebda-tt si 200 waqila u 5 neɣ 10, acḥal akkenni. Tuɣal tufren, axaṭer llan ismawen, ma tebɣiḍ ɣef sin, yiwen ad d-yefk isem amezwaru, isem n twacult-is, deg wayeḍ-nni ad yili tawacult-is, ur ẓriɣ ma tfehmem-iyi. Nom, prénom, prénom, nom. Aṭas n yismawen nufa-ten dublin, imertayen, ma tnadiḍ. Ɣef tagi taqsiṭ nniḍen, nuɣal nefra-tt, ad nini 180. Di 180. Di 180-nni, nceggeɛ-asen yakk les emails, i wakken ad sen-nini d acu i ilaqen, d acu i ilaqen deg akaram, dossier ara ɣ-d-ceggɛen i wakken ad nexdem tamaduzt-nsen, l'évaluation n ukaram-agi, l'évaluation du dossier. Xaṭer ma akken teḥwaǧem lviza, la carte d'étudiant, aṭas, aṭas n tɣawsiwin. Tura aql-iyi nɣerḍen. Acimi nexdem akkagi ɣef taywalt, la transparence? Wakken yal yiwen ad yawi ayen yeḥwaǧ. D acu nessuter? Tamezwarut i nessuter, mačči kan tamezwarut, d ayen i ilaqen, ur tt-yesɛi ara, ur yettbedda ara. C'est que lviza n unelmad. Win ur d-iceggɛen ara lviza n unelmad, Nekkni mačči d anelmad agraɣlan. Ce n'est pas un étudiant international. Ilaq ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa belli les rappels, acḥal iberdan i sen-nceggeɛ, akken ma llan tlata iberdan, yakk ɣef ubrid, ceggɛen-d neɣ ur d-ceggɛen ara. Tlata iberdan i sen-nceggeɛ, i sen-nenna yakk d acu ad d-ceggɛen. Yeɛni rappel, le dernier rappel. Limal amezwaru, nɛawed-asen un rappel, ur nettwali ara ma iceggeɛ-d neɣ ala. Ur nettwali ara ma iceggeɛ-d neɣ ala, en tout cas, wala xedmeɣ, smaḥet-iyi, la batterie, mer kan la batterie, xedmeɣ la batterie. Ad kupiɣ dagi à cause de la batterie. Ur qqimeɣ ara, hein? Ad kemmleɣ kan akka kan, Mehdi? Kemmel kan, ana akken ad d-wwḍeḍ. Meḥsub nekk ata markiɣ dagi-ni, comme quoi. Ad tmarkiḍ le temps-agi, la batterie ttuɣ, nes la batterie si lḥu. Almi d-yenna tfuk. Nniɣ-am nekkni nebɣa taywalt, ayen akken ad tili la transparence. Alors, nceggeɛ-asen, nenna-yasen, ha-t-a d acu ilaq ad ɣ-d-tefkem, ha-t-a d acu ilaq ad ɣ-d-tefkem i wakken ad nexdem tamaddust, ayen d ayen i d-ssutrem. Tamezwarut d lviza n unelmad, lviza d'étudiant. Tis snat, am d-iniɣ ṣṣeḥ, niqal neḍleb ad ɣ-ceggɛen akaram n unelmad, la carte d'étudiant. Nuɣal nekkes-itt ayen di dossier-agi, acimi? Axaṭer aṭas deg-sen melmi kan i d-wwḍen, mazal ur kcimen ara ar tesdawiyin, ur tt-sɛan ara, ayen ur zmiren ara ad tt-id-fken akaram n unelmad. So nekkes-itt, win i tt-id-yefkan yefka-tt-id, neɣ ma ulac d lviza kan i nexdem belli la première condition, bacu ad nruḥ ar zdat ɣur-s. Ma ur tesɛi ara targi, nettɛawad-asen tlata iberdan, ilaq ad tt-id-ceggɛen. Tayeḍnin, ad ɣ-d-fken asekru, lekwaɣeḍ usekru. Nekkni nebɣa ad nẓer ma ikerru weḥd-s, ma ikerru d wiyaḍnin, di sin neɣ di tlata, neɣ ur ikerru ara yakk. Aha, aql-i zdeɣ, yesɛa xalti-s dagi, neɣ nanna-s, ayennat dagi, zdeɣ ɣur-s. So, d anakit wagi, d anakit, d ayen, d isefran, d yiwen gar isefran, d les critères, i wakken ad nexdem tamaddust-agi. Tayeḍnin, d aḥwiǧ-ines. Ma yella yesɛa buḥwiǧi i yezmer ad t-id-yini am lehlak. Ma yesɛa lehlak, ma yesɛa une maladie chronique, ilaq ad t-id-yini, u ilaq ad ɣ-d-yefk ttbut, ad ɣ-d-iceggeɛ l'ordonnance-ines. Xaṭer mačči kan yiwen ad d-yini nekk sɛiɣ akkagi, d ayen ad t-namen. U tayeḍnin, aql-i ad d-iniɣ taneggarut, ilaq ad nẓer melmi d-yusa. Axaṭer yigad i d-yusan, am d-iniɣ, yigad i d-yusan seg useggas 2018, widak nekkes-iten. Ur ttekkin ara, acimi? Axaṭer xedmen, neẓra xedmen, u azabu-yagi, ayen at Lkanada, ad ten-iɛiwen, neẓra ssasen-d 5000 idularen, win ad d-issasen 5000 idularen, ad yawi lemɛawna dagi sɣur wiyaḍ-nni, tallalt sɣur uzabu-yagi Lkanada. Donc, d yigad i d-yusan melmi kan, i neẓra ur xdimen ara, ama yal yiwen meḥsub nettak les points, tinqiṭin. Ama win d-yusan si janvier ɣer dagi, ad s-nini yesɛa 10 tneqqiṭin, win d-yusan si décembre ar octobre, akken kan ad d-qqareɣ, ayen yesɛa 7, si octobre ar septembre, akkagi 4, mais win d-yusan si janvier 2019 ar deffir, uqbel 0 point. Yakk idrimen. Win i yebɣan meḥsub ad d-yini ḥwaǧeɣ tadrimt, ma yehwa-yas, mačči d ccer ameqqran, ma yehwa-yas ad d-yefk ad d-yefk d acu yesɛa di lbanka-ines, di lcompte bancaire. Ma ihwa-yas ad d-yefk relevé bancaire, ad d-yini ha-t-an nekk d ayen sɛiɣ deg udrim, daɣen akka i tt-tneqqiḍin. Ma yesɛa-d di lbanka, ad nini yesɛa seddaw 250 idularen s tneqqiḍin, si 250 ar 500 s tneqqiḍin, akkagi 1000 s tneqqiḍin nniḍenin. Alors, d wigi yakk, melmi d-yusa lekra, idrimen di lbanka ma yesɛa neɣ ala, ayen yeḥwaǧen zayed, ddwa yehlek neɣ ala. Yal isem-nsen isefran-agi yesɛa tineqqiḍin. Yakk am d-iniɣ, nerna yiwet tneqqiḍt, neqqar-as l'aide humanitaire, talata lmumkinin, nettak 10 tneqqiḍin i yal yiwen deg-sen, tagi, wagi n 10 tneqqiḍin, c'est le minimum, nettak-at. Hata amek i d-nessufuɣ, amek yal yiwen ad yawi ayen yeḥwaǧ. Tenniḍ-d seg llina, a Ǧamila, awal igerrzen, mačči win kan i d-iceggɛen s asqamu n tallalt-agi ɣur Fatiḥa, neɣ d ayen i d-ceggɛen ismawen-nni, bɣan tallalt ad ceggɛen ɣur-neɣ, mačči yakk ad awin idrimen. Axaṭer nenna-d win ur nesɛi ara aviza n unelmad agraɣlan, wagi ad t-yettwakkes. Hata amek, yeɛni, nekkni i nexdem tamaddust-agi, l'évaluation n yakk ikaramen, les dossiers n inelmaden. Nessufeɣ-d yal yiwen acḥal n tneqqiḍin. Tura nekkni amek ara nexdem? Mi nfuk afus n tallelt-agi, la levée de fonds, ayen akken i yedrimen i d-nejmeɛ, ad s-nernu idrimen i yellan i d-ceggɛen ar agraw Iqbayliyen n Kanada, ɣer compte-nneɣ, ad ten-nessemlil, neẓra acḥal n tneqqiḍin, neẓra acḥal n yedrimen, yal yiwen ad yawi ayen i s-d-iṣaḥen. Ur ẓriɣ ara ma Tanemmirt tameqqrant a Muḥend. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ melmi ad taweḍ lamana i bab-is? D wagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Tura, nekkni neḥbes ayen, neḥbes tamaddust, yeqfel, ur nettaṭṭaf ara ayen, ur nettaṭṭaf ara tura yakk ikaramen, les dossiers. Axaṭer kra n win i d-iceggɛen, nura-yasen tlata iberdan i wakken ad ɣ-d-fken yakk ayen ilaqen. Ilaq ad teẓrem belli nekkni yella ttabut ɣur-neɣ, nesɛa-ten yakk, neẓra i yumi i nura, kra n win i d-iceggɛen neẓra nura-yas neɣ ala, ma ur s-nura ara neẓra acimi, axaṭer limal-ines ur iṣeḥḥa ara, tilifun-ines ur iṣeḥḥa ara, neɣ limal-ines ur iṣeḥḥa ara, f tilifun ur d-yettarra ara. Tella ssebba. Maca kra n win i d-yefkan isem-is iṣeḥḥa, limal iṣeḥḥa, tilifun iṣeḥḥa, tlata iberdan i s-nceggeɛ. Kra n win i d-iceggɛen, nekkni nexdem tamaddust, l'évaluation-ines, ala adrim ara t-yawḍen ɣef wayen yeḥwaǧ. Ur ɛdilen ara yakk. Ilaq ad ẓren inelmaden asmi ad ṭṭfen tadrimt-agi, ur teɛdil ara. Llan igad i iɛedlen, ma l'évaluation-ines teɛdel. Yella wad yesɛa 500, yella wad yesɛa 300. Yella maximum n 500, ur ttawḍen ara 500. Yeɛni, wagi d amedya kan. Ih, d amedya, ih, ilaq ad ẓren lɣaci cwiṭ n tedrimt i yellan. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant yakk i win i d-yefkan tikci. Tanemmirt tameqqrant i yal yiwen, i yal yiwet i d-yefkan tikci s afus n tallelt-agi, neɣ i d-iceggɛen tadrimt i CCAC. Maca, nekkni, ad s-nini tura qrib nejmeɛ-d 19000, 19500 idularen. Ma ten-tferqeḍ, ggran-d waḥed 90 i d-yeggran. Waḍnin yakk n lekwaɣeḍ-nsen ur ṣeḥḥan ara neɣ ur d-ceggɛen ara lekwaɣeḍ-nsen. D acu ara d-yeggrin kul yiwen wagi? Ma tferqeḍ-ten, kan 200 kan idularen. D acu ad s-d-xedmen i 200 idularen? Wagi ma nferq-iten kan, yal yiwen ad yawi kifkif. Parce que ur ilaq ara yiwen ad yawi kifkif, kul yiwen ad yawi ayen yeḥwaǧ. Nekkni akkagi nebɣa ad nexdem. Drus deg idrimen i yellan. Akken kan ad mmagren tagnit-agi. Akken kan ad mmagren tagnit, drus. Nekkni nebɣa yakk, anata lukan medden daɣen akit, kra i ɣ-d-ittwalin, agad i d-isellen, ma zemren ad d-rnun tadrimt i wakken ad d-ɛawnen, ayen inelmaden-agi. Nekkni nḍemmen-iten belli, akken qqaren, idrimen-agi i d-ceggɛen tikci-agi-nsen d lamana, u d lamana-agi ad taweḍ ɣur-sen, ad taweḍ bab-is. U idrimen-agi ad awḍen ala inelmaden, tiselmadin igraɣlaniyin i d-yusan si tmurt. Mačči d igad i izedɣen dagi, mačči d igad i izedɣen dagi, wala igad i d-yesbanen, i d-yefkan visa d'étudiant, c'est un visa international, mačči n dagi. La carte d'étudiant, ulac aɣilif, waxxa ur tt-id-fkan ara, ur tt-neḥsib ara. Tanemmirt tameqqrant, Muḥend, tanemmirt-nwen akken ma tellam. Bɣa kan ad d-yini awal-is Lmehdi. Umbeɛd, bɣa ad steqsiɣ Sabrina. Mazal kan ma tsemḥeḍ-iyi ad d-rnuɣ awal ɣef wagi. Ruḥ, ruḥ. Xaṭer llan igad aql-ik steqsin, llan igad i d-yefkan tikci, neɣ llan igad inelmaden ad steqsin melmi ara ten-awḍen idrimen. Nniɣ-ak-d zgelli. D wagi, tebɣa ad kemmleɣ ɣef wayagi. Ruḥ. Melmi ad ten-awḍen, nekkni tamaddust ayen at Karaman tfukken akkagi, l'évaluation tfukken. Nettraǧu kan melmi ad teqfel. Mi teqfel la levée de fonds-agi, afus n tallelt, mi teqfel yakk, ad nernu ad neqfel idrimen-agi, la t-id-ceggɛen anda nniḍen, ad ten-nefreq. Hata. Tura, si sya ddurt-agi, neɣ ddurt ad d-iteddun atah iban. Bac ad d-nini melmi, ussan-agi, ass n lǧemɛa, neɣ walakin deg ussan-agi ad d-iteddun kan. Hata. Xaṭer a Mass Muḥend, yeɛni uqbel ad ɛeddi, ad d-imeslay Lmehdi akked Sabrina. Sabrina, ad s-ǧǧeɣ awal aneggaru, qqaren tseqqamut-agi, dɣa kan ad d-iniɣ d akken ilaq wigad-agi ara d-itub, ara yeslen i nnuba-agi, ad ten-id-nesmekti d akken-nni zemren ad d-inin belli tɛeṭṭlem bac akken ad tefkem idrimen-agi. Ilaq ad d-nesmekti d akken-nni llan wid i iɛawnen inelmaden-agi, ama s yidrimen, ama s lqut, ama llan wiyaḍ ɛawnen ula s llebsa, llan wiyaḍ iwin jemɛen-ten s ixxamen-nsen, ils les ont hébergés. Wigad-agi irkelli, alukan ur telli ara tseqqamut-agi n CCAC, balak ur ẓerren ara tawaɣit i yeḍran, yeɛni tudert-agi yenṭerren inelmaden-agi. Yeɛni, dɣa kan ad t-id-iniɣ, balak ad t-id-ɛiwed Sabrina ticki, d akken-nni, yeɛni, CCAC ur yeqqim ara, ur yexdim ara lḥaǧa alma kecmen-d idrimen, wa ad ffɣen yidrimen. Yeɛni, wid yenṭerren, dhan yid-sen yimdanen, ama d tilawin, ama d irgazen, yeɛni, daɣen, il faut rendre hommage aux femmes, xaṭer aṭas n tlawin, as-tiniḍ, yal yiwet as-tiniḍ d mmi-s i yenṭerren, d tayemmat, tiyemmatin, c'est normal daɣen, akken i d-yenna zgelli. Tura ihi, tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal? Bɣiɣ ad d-rnuɣ awal. Ɣef wawal-im-agi. Idrimen-agi n afus n tallelt, la levée de fonds, ad ruḥen yakk d idrimen. Mi segmi tebda tabniqt-agi n tezɣant, la cellule de crise, yakk, nqeddec yakk deg useqqamu iqbayliyen, ayen n Kanada, akken d-iḥka, akken d-tenna Farid, d Fatiḥa, dagi di Ottawa, učči neɣ s idrimen, segmi tebda taluft-agi nqeddec deg-s. Yelha ad t-id-yini wabɛaḍ. Yella leqdic yakk ḥkan-d akkagi, ur ttekkin ara deg idrimen-agi n ufus n tallelt. Afus n tallelt-agi taneggarut weḥd-s. Ama leqdic iga deg unnar, ama di Montréal, ama dagi di Ottawa, daɣen akkit, s tadukli tadelsant n la KOH, ayen at dagi, nessawaḍ n učči, nettɛawan s idrimen, s wučči. Afus-agi n tallelt ad t-id-ɛawdeɣ, d idrimen kan. Tanemmirt, yeɛni kan ad ẓren lɛibad d akken mačči neqqim kan akkagi, nettu wid balak ur sɛin même pas, Akka, ih. 10 dollars bac akken ad d-aɣen aɣrum, neɣ llan wigad i yelhan yid-sen. Ihi, a Lmehdi, awal-ik aneggaru, umbeɛd ad s-ǧǧeɣ, d acu kan, dɣa kan d acu-tt tiɣri, axaṭer ur t-id-tenniḍ ara sgelli, ad ɣ-tiniḍ ar taggara, tiɣri-inek, umbeɛd ad tehder Sabrina. Donc, tanemmirt i tefkiḍ, yeɛni, tagnit, oui. Tazwara, ma yella tadukli neɣ tuddsa, xaṭer akken i d-nniɣ zgelli-na, nettwaḥres, imi nessawel i tdukliwin, nettwaḥres, izmer lḥal tella tdukliwin ur tent-yewwiḍ ara wawal neɣ isallen akken ad d-tasent ad ilint yid-neɣ. Donc, ad sent-nini, yeɛni, d asuref kan i yelhan, d ssmaḥ kan i yelhan. Tura, wid ma tidukliwin, yeɛni, ur nelli ara, ma teslamt, yeɛni, teslam, twalamt tavidyut-agi-ni, tzemrem ad tceggɛem, yeɛni, am s-qqaren tura, un courriel ar contact@kabylecanada.org. Wagini au singulier, neɣ ma tessnem albaɛḍ-agini iɛeggalen n tseqqamut-agini n ugraw n Yiqbayliyen n Kanada, tzemrem ad s-d-tinim akkenni ad nesɛu, meḥsub yak lkuryal, uṭṭun n tilifun, ainsi de suite. Ilaq daɣen akkenni ad tettekkim deg ugraw-agi n Facebook, ad d-yili leqdic, yeɛni, zeddigen, yelhan ar zdat. Ad tawim isallen, ad tawim ayen yelhan, meḥsub ad nesfaydi irkelli. Donc, ilaq ad ɣ-d-tefkem akken ad tettekkim ama deg ugraw-agi n Facebook, yeɛni ad nesɛu, yeɛni, uṭṭun n tilifun, les courriels-nwen, ad ken-nissin, ad ɣ-tissinem. Daɣen tigi tajmilt tefkiḍ-aɣ tagnit, yeɛni, nekk bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt i Dda Lḥusin, aselway n Yiqbayliyen n Kanada, xaṭer aṭas i iɛebba, akka, nɛebba kulli, yeɛni, iɛeggalen n ugraw-agi n Yiqbayliyen n Kanada, refden, yeɛni, am akkenni d arraw-nsen, am akkenni llan imeṭṭawen, yella uḥussu, irkelli, yal yiwen d acu i yexdem, aḥuddu aḥunnu, nekk ad wen-d-iniɣ, yeɛni, ferḥeɣ aṭas, aṭas, yeɛni, mi qeddceɣ gar-awen, d tiɣri, ama i tlemẓiyin, i yilemẓiyen dagi yettidiren dagini di Kanada, aẓet-d ar ugraw-agini, agraw-agini n Yiqbayliyen n Kanada, axaṭer yeḥwaǧ-ikum, teḥwaǧem-t, d tadukli, axaṭer tawgi iqedcen akka dagini, aql-aɣ nxeddem 3 snin, ahat ad nxedem 4 snin, d acu, mi asirem-nneɣ ad ilin wid imeẓyanen ad kecmen ar ugraw-agi, akken ad yeddu, tadukli ad tidir, tadukli ad timɣur, tayet ad tili. Tagini, acku wala ma ttuɣ, voilà, akken walaɣ dayen ssuliɣ, tanemmirt. Ṣaḥit, Lmehdi, ihi atan tessuter-d Fatiḥa yiwet tɣawsa, d nnuba-nneɣ, ad nexdem ayen i ɣ-yehwan. Fatiḥa tebɣa ad d-tɣer kra isallen, yeɛni c'est des témoignages, des messages n wid i iɛawnen CKC. Yeɛni ad s-ǧǧeɣ asawaḍ, u Sabrina, dɣa ad m-d-iniɣ, yella le message daɣen i uselway n CKC. Ma tebɣiḍ, yeɛni, wagi, ma tebɣiḍ ad t-id-teɣreḍ, ulac deg-s. Kemmini, awal am t-neǧǧi kemmini d taneggarut, kemm d taselwayt n tseqqamut, netta d aselway n CKC, frut-tt gar-awen. Tura, ruḥ a Fatiḥa, ruḥ ad m-d-nsel, ɣer-d wigad les messages i tebɣiḍ. Tanemmirt a Ǧamila. Voilà, ur bɣiɣ ara ad nfak tadwilt-agi mebla ma nenna-d amek ḥulfan les étudiants-agi neɣ inelmaden-agi mi nerra i teɣri-nsen. Bon, comme c'est des courriels, donc ad ten-id-ɣreɣ s trumit, ad iyi-tessurfem. Voilà, ad kkseɣ kan yiwen, ad kkseɣ sin ar tlata les messages, neɣ yiwen deg-sen yeqqar-d: Nous sommes à la fois heureux et tellement soulagés de vous savoir présents en ces moments de crise. Merci pour tout ce que vous faites. Wagi d anagi. Umbeɛd yella wayeḍ, ad ruḥeɣ alamma, suref-iyi, xaṭer aql-i ad ten-id-qqareɣ kan si le tableau-agi de suivi des courriels, des messages. Donc, ad ruḥeɣ ɣer wagi. Wagi yeqqar-aɣ-id: on vous remercie pour les efforts que vous fournissez pour aider les personnes en situation précaire. Très intéressant, humanitaire et une bonne communication et écoute de la part des membres du CKC. Bon courage et bonne continuation. Alors, wagi d wis sin. Ad iyi-tessurfem ma smuhbleɣ ciṭṭaḥ, xaṭer d imeslayen yelhan, donc ad nprofiti meqqar ad ten-id-nini. Ad ruḥeɣ ɣer yizen nniḍen, ɣer lmessage nniḍen. Ad ruḥeɣ alma d la ligne-agi. Voilà. Ça nous a vraiment touchés en voyant que notre communauté nous ne lâche pas dans les moments difficiles. Le soutien moral, déjà, c'est beaucoup pour nous. Alors là, toute cette générosité, cette union, merci à vous d'être là. Wagi d izen wis tlata. Ad d-rnuɣ yiwen d aneggaru. Je tiens juste à vous dire merci pour tout ce que vous faites. Grâce à vous, on ne se sentira jamais seul. Je veux aussi préciser que je n'ai pas encore commencé les études. Merci. Ça fait xas akkenni urɛad wwḍen-d msakit, urɛad bdin leqraya, ufan-d malheureusement iman-nsen di teswiɛin iṣeɛben, iweɛren. Donc, ufan-d yiwet n tayet fayeg sennden. Tanemmirt i wigad akk d-iɛawnen, tanemmirt i yiɛeggalen n CKC ɣef wayen xedmen seg wasmi tebda taluft-agi. Afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Tanemmirt-nwen, tanemmirt a Ǧamila imi teǧǧiḍ ɣriɣ-d les messages-agi. Tanemmirt a Fatiḥa, ɣur-m ihi asawaḍ a Sabrina. Tanemmirt a Ǧamila. Ihi uqbel ad d-iniɣ awal i d aɣ-d-yeǧǧa uselway n CKC, Mass Ḥusin Tulayt, bɣiɣ ad snemmreɣ yal yiwen, yal yiwet i iqedcen di CKC. Bɣiɣ ad iniɣ tanemmirt i Lmehdi i yellan ɣer tmacinin di yal tagnit am tagi. Bɣiɣ ad iniɣ tanemmirt i Tahar, tanemmirt i Ɣilas, tanemmirt i Ǧamila i yellan à la communication, tanemmirt i Naṣer i iceggɛen des centaines, bon, de courriels, ama d les membres, ama d les associations. Tanemmirt i Fatiḥa i yellan di la cellule de crise, Farid i yewwin kaki des paniers i yessawlen. Tanemmirt i Cafia, aṭas, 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 imi temmobiliser vraiment beaucoup, beaucoup, beaucoup de personnes, de familles, armi, d'ailleurs, ass-agi ur tezmir ara, teɛya, ur tezmir ara ad tili daki. Tanemmirt i Muḥend, Weld Ccix, d Lila, d Buɛziz, i iqedcen vraiment deg wayen yeɛnan di tedrimt, s waṭas, amek i qqaren, la précision. Tanemmirt i Mass Ḥusin Tulayt i ixedmen arkulli, qui a coordonné, qui a supervisé tout ça. Tanemmirt i Maǧid Yesli, i d aɣ-d-ixedmen même une formation sur le contenu, bien évidemment, médical, f la santé, f wayen yeɛnan lvirus-agi. Tanemmirt i Ɣilas, i d aɣ-d-yefkan aṭas n tektiwin yelhan, i d aɣ-yerran en contact avec beaucoup de commerçants. Tanemmirt i Dda Belɛid Sebti, xas akkenni yemneɛ-aneɣ cwiya di tmurt i yella, ameɛna yuɣal tḥuza-t-id teswiɛt daki, yusa-d kan, iger-d iman-is ar taseqqamu. Dɣa ma yella win tettuɣ, Linda. Lila. Linda. Lila akked Linda Sebti i ixedmen am nettat, am urgaz-is dɣa. Ṣafi nger-d arkulli ifassen-nneɣ, nger-d arkul tazmert-nneɣ. Akman-agi akken kmen ur ten-nḥuyef ara s waṭas, imi on était vraiment occupés. S lferḥ d ameqqran akk i t-neqdec. Ad iniɣ awal nniḍen, bɣiɣ ad, yal win i d-yefkan tadrimt, ad ithedden, imi tadrimt-agi ad taweḍ ɣer win i tt-yeḥwaǧen, win i tt-yuklalen, win i d-iheggan lqewt neɣ yessaweḍ ayen nniḍen, ad tḥareb akk fell-awen leɛnaya n bab igenwan. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Tura ma tessurfem-iyi, ad awen-d-ɣreɣ awal n Mass Ḥusin Tulayt, aselway n CKC. Ihi ad t-id-ɣreɣ qbel s teqbaylit, umbeɛd s trumit. Azul d aḥmayan i Yiqbayliyen d Teqbayliyin anda ma llan, ama daki di Lkanada, ama di tmurt, ama di lɣerba anda nniḍen. Ass-agi akter n yiḍelli, Yeḥwaǧ tadukli. Yeḥwaǧ tamuɣli s lemɣiḍat gar-aneɣ. Di teswiɛt n ddiq am tagi i d-tettban tegmat, i d-ttbanen watmaten d tyessetmatin. Win d tin umi ur d-tembawel ara tasa-s, nezmer ad d-nini yečča ul-is. Tasa-nneɣ ilaq ad d-tergagi ɣef watmaten-nneɣ d tyessetmatin-nneɣ anda ma llan di tegnit am tagi. Ilaq daɣen ad d-tergagi ɣef yal amdan anda ma yella di ddunit merra. La solidarité et l'entraide sont les valeurs fondamentales qui ont permis à notre identité de traverser des siècles de famine, de misère, de domination et de combat. Aujourd'hui, la solidarité entre nous et envers tous les humains, sans exception, est un devoir. Chez nos ancêtres, la solidarité était considérée comme une obligation, pas un geste de bonne volonté. Perpétuons donc cette philosophie de vie. À la communauté kabyle du Canada, le CKC vous demande d'agir ensemble aujourd'hui pour rendre irréversible la construction et la consolidation de nos liens. Faisons comme nos ancêtres, qui mettent toute divergence de côté quand le malheur frappe à nos portes. Si nous restons solidaires, la crise actuelle sera l'occasion d'aplanir les divergences qui ralentissent notre marche vers une communauté solide et visible. Soyons unis et regardons de l'avant. Afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Sabrina, tanemmirt ihi i Lmehdi, Mass Muḥend Weld Ccix, Farid Cirifi, Fatiḥa Milaz, tanemmirt i nekkini. Tanemmirt-nneɣ akken ma nella. Ihi, tanemmirt i tiɣri-agi n Mass Ḥusin Tulayt, ssarameɣ ad s-slen akk Leqbayel, u ad s-slen akk wid yebɣan ad bnun tiɣawsiwin igerrzen i nekni, i tarwa-nneɣ dagi. Tanemmirt tameqqrant daɣen, ilaq ara nettu, yenna-d yiwet lḥaǧa telha, ilaq ara nettu belli ddunit merra teɛna-tt temsalt. Nṭerren akk yemdanen, ilaq ara nettxemmim kan ɣef yiman-nneɣ, ilaq ara nesɛu un esprit étroit, ilaq ad nili humain, humaniste, xaṭer tamsalt meqqret, tewɛer. Tanemmirt tameqqrant i yal amdan i iɛawnen inelmaden-agi. Ilaq ad d-nini mačči kan d CKC i d-ibeggsen bac ad iɛawen les étudiants dagi di Kanada. Ilaq ad t-id-nini. Aṭas i iqedcen akka n wakka i wakken ad ɛiwnen, ama d tidukliwin, ama d imdanen. Yeɛni, ilaq ad sen-yerr azal. Daɣen, tanemmirt tameqqrant i tmurt-agi ideg i nettedder, ama d irgazen-is, ama d tilawin-ines, axaṭer ilaq ad ẓren d acu i xeddmen. Incroyable, c'est admirable, yeɛni d acu i xeddmen i wakken amɣar ad yečč, i wakken win i yeblisin ad t-dawin, ad t-dawin berra sbiṭar ma ilaq, akken ur t-yettḥaz ara waṭṭan-agi. Yeɛni, merci beaucoup au personnel médical, à tous les citoyens et citoyennes de ce pays. Et merci beaucoup daɣen à toutes les forces gouvernementales qui travaillent jour et nuit pour apaiser. Xaṭer tout le monde est stressé, tout le monde est, hein, pour apaiser, calmer les esprits. Xaṭer asmi ad neffeɣ dagi, ad tafem le civisme exemplaire. Asmi ad neffeɣ dans les rues dagi, parce qu'il y a un travail qui a été fait auparavant. Rassure, ad tafem yella lqut, llan yidrimen, calmons-nous, calmez-vous. Yeɛni, merci beaucoup, merci. Ilaq ara, ar taggara, ilaq ara nettu atmaten-nneɣ d tesmatin-nneɣ i yellan di tmurt. Ẓriɣ ad qeddcen aṭas. Ẓriɣ ahat balak le CKC ilaq ad yelhu yid-sen. Ilaq tura ad nxemmem amek ara nɛiwen wigad n tmurt, amek ara nɛiwen atmaten-nneɣ di tmurt. Yeɛni tagi d aseqsi, yeɛni tagi, wagi d asirem-inu. Xaṭer wigad n tmurt ilaq ara ad ḥesben belli ur nettxemmim ara fell-asen neɣ nettu-ten neɣ, yeɛni ilaq ad sen-nini chapeau bas, yeɛni s walu, s wulac, xedmen des choses extraordinaires en Kabylie. Chapeau bas, tous mes respects, toutes mes admirations. Mais daɣen ilaq ara neqqim di les respects et les admirations. Ahat ilaq ad nxemmem amek ara ten-nɛiwen sya d asawen. Ihi tanemmirt i wigad i ɣ-d-itubɛen, i d-itubɛen nnuba-agi. Ssarameɣ tiɣri n CCAC ad taweḍ, ad ken-tsami di tasa, ad ken-tsami deg wul-nwen, ad ken-tsami deg wallaɣ-nwen. Yal wa ayen i yezmer ad t-yexdem, ad t-yexdem, mačči s tmara. Ilaq, akken i d-nniɣ sgelli, ilaq tikci ad d-tas seg wul. Mais tikwal le devoir ilaq ad d-yas parce que c'est un devoir. Yeɛni kul yiwen ad d-yaf lmizan acu i ilaq ad t-yexdem. Axaṭer lukan ad yeɣli azekka netta, ad ɣ-d-yaf. Ass-agi llan wid yeɣlin, llan wid yeɣlin, ilaq ad t-id-afen. Yeɛni wagi d lmeɛna n wawal. Nesɛa di tmurt wagi, yella akken i s-qqaren yiwen ilaq ad ixemmem ar l'égoïsme-nni positif. Ass-agi d nnuba-k, azekka d nnuba nniḍen wayeḍ. Ass-agi teɣliḍ, azekka ad yeɣli wayeḍ. Ilaq ara ad nettu, personne n'est à l'abri. Win i izemren ad iɛiwen ass-agi, ilaq ad iɛiwen, bla lemzeyya nneɣ ad nɛiwen. Axaṭer ur nɛawen ara bac akken ad ɣ-d-inin merci neɣ. Yeɛni yelha win ara yilin reconnaissant, mais on l'a pas fait pour ça. Win i nɛawen ass-a, akken i d-yenna Farid sgelli, ad t-id-afen dans 10 ans, ad t-id-afen wiyaḍ, iseggem iman-is ad iɛiwen wiyaḍ. C'est la chair. Akka? Ihi, tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen, tanemmirt tameqqrant a Lmehdi, ɣer tmacinin, tanemmirt tameqqrant, u ssarameɣ taɛkumt-agi ad truḥ, ssarameɣ lvirus-agi ad s-d-afen imawlan n tmussni ddwa, i wakken ad d-tuɣal tudert, u ad d-tuɣal taḍsa dans les yeux d'un enfant. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt. Ǧǧiɣ-awen lehna. D'accord, tout à fait.